Bless you, man. Bless you, man. Good morning. Blessings. Bless you, man. Blessings. Bless you, man. This guy. Huh? Excellent is your name. My God, my God, my God, how excellent is. Un bon dia, un felis diadomingo na cada uno di boso. Ku Señor Dios bendishoná boso i rekompensá boso búskeda awe mainta i duna boso su pas, su deleite i su ser kompleto awe pa tuma over den bo ser. Amen. Esnan ku ta skucha nos tambe via di retnan sosial, bon bini na e momento di Ministerio Ora di Poder. Ku Señor Dios bendishoná boso tambe. Duna boso un bon siman i yena boso ku su plenitut. Deuteronomio shete nuebe, Rekonosé ku Señor boso Dios so ta Dios, un Dios ku bo por konfia, ku ta atené na e aliansa i ku ta keda fiel te den e mil generashonnan na esnan ku ta stim'é i ta kumpli ku su mandamentunan. Amèn. Laga nos lanta para, nos ta ban invitá Señor su presencia be mehita. Señor nos Dios, nos Tata, nos ta bini bo dilanti un momento, ne momentonan aki, un biaha mas, oh Señor. Oh Señor Jesús, bo pueblo a bini en busca di bo. Cada uno akinan presente, oh Señor, a bini pa Señor encontra un biaha mas cu bo. O Señor Jesus, mi ta pidi Bo pa Bo mira kada un su kurason. Mira nan nesesidatnan, skucha na nan gritunan, o Señor Jesus. Yega na nan, toka kurasonnan, o Señor Jesus. Esnan ku ta skucha nos tambe, o Señor, yega na nan. Supli nan nesesidatnan, o Señor Jesus, segun ta Bo divino boluntat. I yena nan ku Bo pas awe mehinta. Esnan ku ta kibrá, duna nan, o Señor, konsuelo i forsa renobá manera Abo so por duna. Duna e pas na mundu, ku na mundu aki, o Señor Jesus, ku Abo so por duna, ku hende no por komprondé, o Señor. Duna esei, o Señor Jesus. I duna nos, o Señor Jesus, di Bo Spiritu Santu, pa duna nos forsa, o Señor. Spiritu Santu, pa duna nos guia, o Señor Jesus. Yena nos kompleto, o mehinta. Yena nos ser. Yena nos cupnan y basha over awe mehinta, o Señor Jesus. Nos ta pidi Bo, yega cu Bo presencia. Ricibi nos alabansa, ricibi nos adoracion y segun cu nos ta alaba, yena nos cu Bo deleita. Nos ta pidi den nomber di Jesus. Amen, amen, amen. Bini Señor, bin biba meimei di nos. I supla bo rosea. Habri bentananan di shelu i drama bo bendishonnan, o Señor. Nos mester di bo. Move den e lugar aki, o Señor Jesus. I risibí nos alabansa. Risibí nos adorashon wen mehinta, o Señor. Abo so meresé. Abo so ta digno, o Señor. Abo so meresé tur gloria, o Señor. Sea halsá pa semper i semper. Amen. Bini Señor, bin biba meimei di nos i supla bo rosea riba nos i risibí Risibí nos alabansa i nos adorashon ku bo ta meresé mas ku tur otro kos. Un bia mas, bis'el, Bini Señor, bini Señor, bin biba Señor, bin biba meimei di nos i supla bo rosea riba nos i risibí, risibí nos alabansa i nos adorashon. Ku bo ta meresé mas ku tur otro kos. O Señor, o Señor, nos ta sinti bo presensia. I ta p'esei, i ta p'esei, si ta p'esei, nos ta canta. Alza bo mannan. Gloria, aleluya. Señor ta meimei di nos. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. Aleluya, gloria, aleluya. Señor, Señor ta meimei di nos. Un mas. Bini, Señor. Bini, Señor. Bin biba, Señor. Bin biba meimei di nos. I supla bo rosea riba nos. I risibí, risibí nos alabansa i nos adorashon ku bo ta meresé mas ku tur otro kos. Oh Señor, nos ta sinti bo. Oh Señor, nos ta sinti bo presensia. I ta p'esei, i ta p'esei, si ta p'esei, nos ta kanta. Alsa bo mannan. Gloria, aleluya. Señor ta meimei di nos. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. Aleluya, gloria, aleluya. Señor, Señor ta meimei di nos. Oh, ki Dios tan tremendo nos. Gloria, aleluya. Gloria, aleluya. Señor ta meimei di nos. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya. Señor ta meimei di nos. Oh, ki Dios tan tremendo nos. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. Oh, ki Dios tan tremendo nos. E ta nos proveedor. Oh, ki Dios tan tremendo nos. E ta nos consolador. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. E ta nos pastor, e ta nos kuidador. Oh, ki Dios tan tremendo nos. E ta nos salbador. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. Un baranka, un kaminda pa nos skonde. Oh, ki Dios tan tremendo nos. E ta nos redentor. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. E ta nos bandera, nos viktoria. Oh, ki Dios tan tremendo nos. I nos ta bisa biba Señor pa semper. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. Aleluya, gloria na su nòmber. Si e meresé. E tabata bon ku nos. Amèn. El a hasi kosnan maravioso pa nos. Nos no meresé, pero su grasia tabata sufisiente pa nos. Gloria na su nòmber. O ki Dios tan bunita. O ki Dios tan maravioso nos ta sirbi. Amèn. Mi ta sirbi un Dios maravioso. Ku ta hasi kosnan ekselente. Nos a kos di mas bunita ta ku Señor a bin duna su bida pa nos. Nos a, nos no a meresé su amor. Nos no tabata digno di su amor. Pero apesar di tur shushedat, apesar di kon leu nos a bai for di dje, kon nos a rechas'é, su amor a alkansá nos. No tabata tin kaminda pa skonde. Amèn. Laman no por a skonde su amor. Hanchuranan di e mundu no por a skonde su amor. Ki bunita Señor ta. Un aplauso pa Dios awe mehinte. Pa su maraviosidad, pa su bondad, pa tur cos cu e ta nifica pa nos awe. Pa ta e rescatador di nos bida. Paso sin dje awe nos no tabata nada. Amen. Mi ta sirbi un Dios maravioso ku ta hasi kosnan ekselente. E ta santu i grandi, todopoderoso. Señor e ta bon pa mi. E solo mi adora, paso e ta meresé mi amor. Risibí e gloria i honor, risibí e gloria i tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi, ta bo a lanta mi. kondishon maya mi aden. Un kos so mi sa, un kos so mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é. Risibí e gloria i honor, Señor. Risibí e gloria i tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi, ta bo a lanta mi ku bo forsa i amor. No ta importa, no ta importa den ki kondishon maya mi a den. Un kos so mi sa, un kos so mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é, lo mi keda bis'é, kuantu mi ta stim'é. Mi ta sirbi un Dios ku ta maravioso. Mi ta sirbi un Dios maravioso ku ta hasi kosnan ekselente. E ta santu i grandi, todopoderoso. Señor e ta bon pa mi. E solo mi adora, paso e ta merece mi amor. Oh sí, Señor, ricibi e gloria, ricibi e gloria y tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi, ta bo a lanta mi, ku bo forsa y amor. No ta importa, no ta importa. Den ki kondishon maya mi a den. Un kos so mi sa, un kos so mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bisa kuantu mi ta stim'é. Risibí e gloria i honor, Señor. Ricibi e gloria y tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi, ta bo a lanta mi, cu bo forsa y amor. No ta importa, oh Dios, den ki condicion maya mi a den. Un cos so mi sa, un cos so mi sa. Ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é, lo mi keda bis'é, kuantu mi ta stim'é. Señor no tabata bon ku bo? Su amor reskatador no a yega na bo kurason? Bo sa ki ta dushi? Ku nos no mester a hasi nada nada pa Señor stima nos. El a stima nos manera nos ta ta. Shushi, den lodo, machiká, kibrá, el a stima nos apesar di tur kos. Su amor a alkansá nos i su amor a duna nos salbashon. Amèn. Nos a risibí su grasia. Nos a risibí su pordon. Nos a risibí awe Señor den nos kurasonnan. Amèn. I ta p'esei nos ta kanta p'e, pa su maraviyosidat, pa su salbashon, pa su amor reskatador awe meinta. Risibí, o Señor. Ricibi e gloria y tur honor, Señor, ta bo a lanta mi tambe cu bo forza y amor. No ta importa, oh Dios, den ki condicion maya mi a den, un cos so mi sa, un cos so mi sa. Ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é. Lo mi keda bis'é, lo mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é. Lo mi keda bis'é, lo mi keda bis'é. Cuantu mi ta stim'é. Aleluya. Gloria na nos Dios. Gloria na su amor. Ki gran Dios nos ta sirbi. Ki maraviyoso Dios nos ta adora awe mehinta. Danki Señor. Danki Señor. Soberano Dios, grandi bo ta. ta alabá nos Señor i nos ta sigui alab'é. Te den eternidat. Paso digno e ta. Ora nos kontemplá su amor, su karakter, su bondat, no a keda nada otro mas pa alabá, alabá i adorá. E meresé. Bo meresé, o Señor. Bo meresé, o Señor. Risibí. Risibí, o Tata, di nos korasonnan, o Señor. Danki, Tata. Danki pa bo amor. Danki pa bo grasia, o Señor. Nos ta alabá bo. Santu, bo ta Señor, bo beyesa mi ta contempla, digno, digno di alabá. Bo grandesa mi ta adora. Soberano Dios, soberano Dios, grandi bo ta. Bo ta Dios, no tin niun manera bo. Mi ta serka pa adora den spiritu i bèrdat. I nos ta alsa nos bosnan kantando, Santu na nos Dios, Santu bo ta Señor, bo beyesa Bo beyesa mi ta contempla, ya bo so ta digno, digno di alaba. Bo grandesa, bo grandesa mi ta adora. Soberano Dios, soberano Dios. Grandi bo ta, i abo so ta Dios, bo ta Dios, no tin niun manera bo mi ta serka pa adora bo, pa adora den spiritu i bèrdat. Den spiritu i bèrdat. Kanta i alsa bo bos na nos Dios soberano. Santu, bo ta Señor, bo beyesa, bo beyesa mi ta kontempla i abo so ta digno. Digno di alabá bo grandesa, mi ta adorá Soberano Dios. Grandi bo ta, i abo so ta Dios, bo ta Dios. No tin niun manera bo mi ta serka pa adora bo den spiritu i bèrdat, den spiritu i bèrdat, den spiritu i bèrdat, den spiritu. Tu i bèrdat, den spiritu i bèrdat, den spiritu i bèrdat. Gloria na su nomber. Gloria na nos Dios. Gloria na bo, o oh Señor. Bo merece tu alabanza. Bo merece tur adoracion, o Señor Jesus. Danki, o Señor. Y nos a sigui canta, adorabo, o Señor. E adoracion di mas bonita na Señor. Ta un entrega total di e kurasonnan na Señor pa E por goberná, pa E ta esun ku ta reina den nos kurasonnan. E ta adorashon absoluto na Señor. Duna Señor e regalo aki awe mainta. Bo kurason, o Señor. Adorá Bo. Adorá Bo. Mi ke adorá Bo. Kada bia di nobo. Kada bia di nobo unikamente mi ke adorá Bo. Bendishoná bo, bendishoná bo. Mi ke bendishoná bo. Tera no tin nada mas di mi. Tera no tin nada mas di mi. Mi ke bendishoná bo. Mi ke alsa bo. Mi ke alsa bo. Señor, Señor, mi ke alsa bo. Laga abo ta esun ku ta goberná mi bida. Laga abo goberná mi bida, mi Señor. I adorá bo, i adorá bo, i alsa bo. Cuenta mi corazón y adora bo y adora bo y alza bo. Foi profundidad di mi ser y adora bo y adora bo y alza bo. Cuenta mi corazón y adora bo y adora bo y alza bo. Foi profundidad di mi ser. Adora bo, adora bo, mi ke adora bo, mi ke adora bo. Kada bia di nobo, Señor, kada bia di nobo unikamente mi ke adora bo. Bendishona bo, bendishona bo, mi ke bendishona bo, mi ke bendishona bo. Tera no tin nada mas di mi, tera no tin nada mas di mi, mi ke bendishona bo, mi ke alsa bo, Señor, mi ke alsa bo, Señor, Señor, mi ke alsa bo. Laga abo ta esun ku ta goberná mi bida, goberná mi bida, mi Señor. I adorá bo, i adorá bo, i alsa bo. Cuenta mi corazón, cuenta mi corazón. I adorá bo, i adorá bo, i alsa bo. Foi profundidad di mi ser i adorá bo, i adorá bo, i alsa bo. Cuenta mi corazón i adorá bo. I alsa bo, i alsa bo. Foi profundidad di mi ser, foi profundidad di mi ser. Foi profundidad di mi ser, foi profundidad di mi ser. Foi profundidad di mi ser. Aleluya. Gloria na nos Dios. Danki pa su gracia. Danki pa su amor. Danki, oh Señor. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad that you are in my life. Nos ta kontentu e mainta ku ta den nos bidanan. Danki ku Jesus t'ei den nos bidanan. Pasobra sin dje, sin su forsa, unda nos lo tabata ta awe? Danki, o Señor, ku bo presensia. Danki pa su amor reskatador, pa su Yu ku a bin muri pa nos. Amen. Nos ta alabá su nomber, nos ta alsa su nomber. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. Love to sing your praises. I'm so glad, I'm so glad you in my life. I'm so glad you came to save us. Lord, I lift him mas. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. Lord, I love to sing your praises. And I'm so glad, I'm so glad you in my life. I'm so glad you came to save us. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debts to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Nos ta kanta nuevamente, oh, mi ke eksaltá Jesus. Mi ke eksaltá Jesus, mi ke alabá su nòmber, mi ke alabá su nòmber. Paso no tin niun manera, che, no tin niun manera, che, ku por transformá i salba, ku por transformá i salba. Un bia mas, mi ke eksaltá Jesus, mi ke eksaltá Jesus, mi ke alabá su nòmber. No tin niun manera, che, ku por transformá i salba. Fo'i shelu, fo'i shelu el a desendé, pa paga e preis, den e krus el a bai, pa mi piká, di e krus den e graf, fo'i dje graf resusitá, mi kier eksaltá Hesus. Fo'i shelu, fo'i shelu el a desendé, pa paga e preis, den e krus el a bai, pa mi piká, di e krus den e graf, fo'i dje graf resusitá, mi kier eksaltá Hesus. Un bia mas. Fo'i shelu el a desendé, pa paga e preis, den e krus el a bai, pa mi piká, di e krus den e graf, fo'i dje graf resusitá, mi kier eksaltá Hesus, mi kier eksaltá Hesus, mi kier eksaltá, oh, mi kier alabá su nòmber. Mi kier eksaltá, oh, mi kier eksaltá, mi kier eksaltá, mi kier eksaltá, oh, mi kier alabá su nòmber, mi kier eksaltá, oh, mi kier eksaltá, mi kier, mi kier eksaltá, Hesus. Amèn. Gloria na su nòmber. Gloria na Hesus. Hesus meresé. Te ta hasi posibel. Danki Jesus. Danki Jesus. Ki grandi Dios ta. Nos krónikanan ta bisa, kanta di Señor su grandesa. I laga mundu sa, proklamá na mundu entero, ku Señor nos Dios ta bon. P'esei nos ta kanta su grandesa mi hende. Ki grandi nos Dios ta. No tin niun manera dje, niun ku por kompará ku nos Señor. Pasobra E ta Dios, E ta Todopoderoso, E ta esun halsá mas haltu. Señor reina pa semper, risibí nos alabansa. Ki grandi Dios ta! Ki grandi Dios ta! Ban kant'é ki grandi Dios ta! Tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta! Un bia mas, ki grandi nos Dios ta! Gran Rei. E ta bisti ku majestad, bisti ku majestad. Laga mundu henter regosija den dje. E lus ta rondon'é, e lus ta rondon'é. I skuridat ta bai, i skuridat ta bai. Ta tembla pa su bos, ta tembla pa su bos. Ta hui di temor. Temor. Ki grandi, ki grandi Dios ta. Ban cant'é ki grandi Dios ta. Tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Pa semper e lo te. Pa semper e lo te. E Dios di eternidad, e Dios di eternidad. Nina, prinsipio i e fin. Prinsipio i e fin. Dios ta tres, Dios ta tres den un. Spiritu Tata Yu, Spiritu Tata Yu. E lamchi e leon, e lamchi e leon, e lamchi e leon. Ki grandi Dios ban kant'é. Si ki grandi. Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Un bia mas, ki grandi nos Dios ta. Ki grandi Dios, ban kant'é. Si ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. I bo ta alsa bo man ku mi, alsa mi man. Alsa mi man, duna bo gloria. Alsa mi voz pa adora. Alaba bo Dios, alaba bo Dios, bo merece. Mi ta alaba bo, mi mas. Alsa mi man. Duna bo gloria, alsa mi voz pa adora, alaba bo Dios, alaba bo Dios, bo merece. Mi ta alaba bo Dios riba tur Dios, Dios riba tur Dios, bo ta digno, bo ta digno di alaba. Mi alma ta canta. Mi alma canta ki grandi Dios ta. Dios riba tur Dios no tin niun manera dje. Dios riba tur bo ta digno. Mi alma canta ki grandi Dios ta. I nos ta ban cant'é ki grandi. Ki grandi Dios ta, ban cant'é ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Nos ta pasa nos mannan un bia mas. Mi ke tende boso mas duru. Alsa mi man, duna bo gloria. Alsa mi voz pa adora, alaba bo Dios, alaba bo Dios, bo merece. Mi ta alaba bo, mi mas. Alsa mi man, duna bo gloria. Alsa mi voz pa adora. Alaba bo Dios, alaba bo Dios, bo merece. Mi ta alaba bo Dios, Dios riba tur Dios, bo ta digno. Mi alma canta. Dios riba tur Dios no tin niun manera dje. Dios riba tur Dios, bo ta digno. Mi alma canta. I nos ta ban cant'é, ki grandi nos Dios ta, ki grandi Dios ta. Ban cant'é, ki grandi Dios ta. Tur lo por mir'é, ki grandi. Grandi nos Dios ta, ki grandi Dios ta. Ban kant'é, ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Si tur lo por mir'é. Tur lo por mir'é. Ki grandi nos Dios ta. Gloria na su nomber. Gloria na bo, Dios. Sea alzá pa semper. Ricibi tu gloria y adoracion na bo nomber, oh Señor. Nos ta alabá bo, nos ta stima bo, oh Señor. Danki, oh Señor, pa ta den nos bidanan, oh Señor. Danki, oh Tata. Danki, oh Tata. Y bo sa kisas bo bin ta lucha den e bida aki. Lucha ku situashonnan, lucha ku problemanan, lucha ku sirkunstanshanan ku abo no tabata tin den bo man. I bo a kansa, bo a kansa, bo forsanan a kaba. I bo a yega den e situashon mesun kos ku Yakob. Kaminda e tama bin ta lucha i el a kansa. Pero awe Señor ta bisa bo. Mi t'ei. Mi ta aki. Bo no ta bo so. I ta p'esei, si bo a bin ta lucha i bo a kansa, bisa Señor, mi no por mas. Mi no por mas. Pero ke tiki forsa ku mi a keda kuné, mi ta tene na bo. Mi ta tene na bo i mi ta roga bo pa bo bendishoná mi, pasobra mi no ta laga bo bai miéntras ku bo no bendishoná mi, o Señor Jesus. Mi mester di bo bendishon. E bendishon aki ta e Spiritu Santu pa un futuro briyante, pa bo tin un kambio den bo ser, na bo nòmber, i pa bo tin un futuro briyante ku Dios, e promesa divino ku ta warda nos tur ku ta kere den Señor. Kaminda un dia tur kos lo pasa bai. Kaminda nos lo biba felis kuné. P'esei tene i gara. Tene na Señor i no laga el bai. I si bo mannan kansa, bisa, Señor, tene mi, no laga mi bai. Mi ta tene bo, o Señor. Bendishoná mi, bendishoná mi, Tata. Bendishoná mi, kambia mi ser, kambia mi nomber, o Señor, i hasi mi di nobo. Duna mi forsa renobá, o Señor. Pidiel awe mi hende. Pidiel awe mi hende. Si bo no bendiciona mi awe, mi no ta laga bo bai. Señor, mi ta entrega. Tur loke mi ta pa mi por agrada abo. No ta hende mi ta sirbi, pero abo Dios, pero abo Dios riba. Turco, bendiciona mi awe, bendiciona mi awe, cambia mi nomber, cambia mi nomber tambe, y mi futuro lo ta sigur. Biselo mi ama, si bo no bendiciona mi, Señor, si bo no bendiciona mi awe, mi no ta laga bo bai, mi no ta laga bo bai. Señor, Señor, mi ta entrega tur loke mi ta. Pa mi por agrada. No ta hende mi ta sirbi, no ta hende mi ta sirbi, pero abo Dios. Bendiciona mi awe, bendiciona mi awe. Cambia mi nomber, cambia mi nomber tambe. Y mi futuro lo ta sigur. Si bo no bendiciona mi awe, Señor. Si bo no bendiciona mi awe, mi no ta laga bo bay. Laga bo bay. Señor, Señor, mi ta entrega tur loke mi ta pa mi por agrada. No ta hende mi ta sirbi, no ta hende mi ta sirbi, pero abo Dios riba tur cos. Bendiciona mi awe, bendiciona mi, cambia mi nomber, cambia mi nomber tambe. Y mi futuro lo ta sigur. Bisele bendiciona mi awe, bendiciona mi awe, cambia mi nomber. Y mi futuro, y mi futuro lo ta sigur. Bisele un bia mas, alsa bo mannan, bise bendiciona mi awe, bendiciona mi awe. Cambia mi nomber tambe. Y mi futuro lo ta sigur. Amen. Amen. Un futuro briyante cu Señor. Esey ta nos speransa, esey ta nos forsa. Amen. Mientras nos ta cana riba e caminda pa nos yega na e futuro briyante ey. Segun nos ta ricibi e bendicionnan di Dios, e bendicion di mas grandi cu ta e Spiritu Santo di Dios. Pasobra e ta esun cu ta bay guia, no pa riba nos forsa, no pa riba loke nos por, nos poder, pero pa medio di e Spiritu di Dios, camnando pa medio di Su gracia, pa medio di Su bendicionnan, caminda E ta bay transformando y cambia curasonnan. Pidi awe mehinta, Señor, ata nos curasonnan aki. Ata mi curason, yena, oh Señor, Cambia, saca loke cu ta malo afo y transforma mi bida pa semper, oh Señor Jesus. Invitele bin. Bin, Spiritu, bin, yena mi, oh Señor, cu bo gran Unshon. Invitelo un bia mas. Bin, Spiritu, bin. Bin, Spiritu, bin. Yena mi, oh Señor, cu bo gran unshon. Bisele purifica mi. Purifica mi, laba mi, renoba mi, sana mi, oh Señor. Cu bo poder, oh Señor, cu bo poder, purifica mi, purifica mi, laba mi, renoba mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios. Bai invit'é un bia mas, oh Spiritu Santu. Bin, Spiritu, bin, yena nos, yena mi, oh Señor, cu bo gran unshon. Bin, Spiritu, bin, nos mester di bo Spiritu. Bin, Spiritu, bin, yena nos, yena mi, oh Señor, cu bo gran unshon. Bisele purifica mi, purifica mi, lava. Ku bo poder, o Señor, ku bo poder purifiká mi. O laba mi, Señor. O sí, Señor, renobá i sana mi, Señor. Mi, o Señor, mi ke ta di bo Dios, mi ke ta di bo Dios. O sí, Señor, nos mester di bo. O Señor, mi ke ta di bo Dios. O sí, Señor, skucha bo pueblo. Di bo Dios. Ta entregá. Mi ta entregá. Tur mi karga na mi Kristu. Mi ta entregá. Mi ta entregá. Mi ta entregá. Tur mi karga na mi Kristu. Mi ta entregá. Danki, Tata. O Señor, nos ta gradisí Bo pa e momentu aki, o Señor. Señor, nos ta gradisí Bo ku Abo ta e Dios Todopoderoso ei, o Señor. Nos sa ku Abo por hasi tur kos, o Señor Hesus. O Señor, Abo por hasi hopi kos, o Señor, i nos ta kontentu ku. of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, break every chain, break every chain. To break every chain, break every chain, break every chain. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, break every chain, break every chain. To break every chain, break every chain, break every chain. I hear the chain Falling. I hear the chains falling. I hear the chains falling. Kadena di atake di enemigu, it's breaking. I hear the chains falling. Kadena di piká, it's Break breaking. Aleluya. chain. I hear the chains falling. E kadena di odio, di Break rabia, it's chain. Breaking. Aleluya. I hear the chains falling. Many face skucha kadena Break kibra. Chain. I hear the chains falling. Break chain. I hear the chains falling. There's an army Aleluya. Rising up. There's an army rising up. There's an army rising up. Pa kibra kadena. To break every chain, break every chain, break every chain. To break every chain, break every chain, break every Mira e wesonan ei. El a puntra e hòmber, Bo ta kere e wesonan aki por bolbe haña bida bèk? Anto e hòmber di, Ta abo so lo sa, Dios. Anto e Dios di, Mi ke pa bo habri bo boka i profetisá riba e wesonan ku un dia nan lo lanta un bia mas. Ku e wesonan ei lo haña spir, nan lo haña múskulo, nan lo haña la kueru i nan lo haña bida. Awe minta Dios ta bisando pa medio di su palabra, si ta awe bo ke bida bek, si ta awe bo ke wòrdu formá un bia mas, si ta awe si bo a bini kibrá, Dios ta bisa mi ta bai restorá bo un bia mas, duna bo bida un bia mas. Awe ta bisa kere bo tin di kere i proklam'é pa medio di fe, pa medio di bo boka, ke manera no keda ketu awe minta, deklar'é pa nòmber di Cristo Hesus ku lo bo wòrdu restorá i formá. Aleluya! Wak Jesus a bisa asina aki. Jesus di, Mi no a bini pa mi kondená mundu. Mi no a bini pa mi kondená bosnan, pero mi a bini pa bosnan por haña salbashon i bida den mi. Aleluya! Awe minta, si abo ta deseá e bida ei, Si bo ta bisa, Señor, na e momentonan aki salba mi, o restorá mi, duna mi bida, forma mi, o Señor Jesus, abo so konosé kiko mi ta pasando aden. Awe mi ta mi ke pa bo dal un stap di fe bini dilanti. Bo ta bisa, Dios, abo e gran alfarero ei, forma mi un bia mas. I mi tambe ta bini dilanti. Pasa dilanti, bo ta bisa, Señor, Restorá mi, renobá mi, hasi mi e hende ku bo a krea mi pa mi ta ei. Prome ku mi resa, tin un kantika ta bisa ku asta ora nos a krusa laman bai laga Dios, lomba pa Dios. E ta bisa Dios lo hasi lo máximo p'e crusa e laman ei i contra bo. Anto awe mi inta mi no ke pa sobra keda sin participa. Si kisas bo no ta sinti pa bini dilanti mi ta invita bo lanta para. Actua pa medio di fe pa bo ricibi e locual cu Dios tin pa bo ey. Y awe mente nos ta ban ofrece, nos ta ban somete e loke cu tin nos derota ey. E loke cu tin nos kibra ey manera e pochi di klei. To awe Señor lo papia na bo den bo curason. Mi ta kier cu e lo lanta un carga, e lo kita e carga ey for di bo. Mi ta kier cu e lo toca bo. Mi ta kere di bèrdat ku Dios tin tur e poder pa restorá bo. O mi Dios Tata, awe mi ta bo yunan a bini bo dilanti, o Señor Hesus. Bo yunan a bini bo dilanti, o Señor Hesus. Nos sa ku ta abo ta e úniko, o Señor Hesus, ku ta hasi milagro, o Señor Hesus. Nos sa ku abo ta e úniko, o Señor Hesus, kapas, o Señor Hesus, di gana un bataya di forma nos un biaha mas, o Señor Hesus. Nos por a bai otro kamindanan, o Señor Hesus, pa nos por haña nos salbashon. Ma, o Señor, nos sa ku e kamindanan ei ta banidat, o Señor Hesus. Awe minta nos ta bini na e kaminda ku nos sa ku ta hiba na bida, o Señor Hesus. Anto e kaminda ei ta abo, o Señor Hesus. Awe minta, o Señor, toka. Toka bo pueblo, o Señor Hesus. Kurasonnan kibrá, o Señor Hesus. Almanan bashá, o Señor Hesus. Toka, o Señor Hesus, kaminda ku tin un hende kibrá, ku tin skeur, o Señor Hesus. Abo, o Señor Hesus, sana, Tata den shelu. O Señor Hesus, pa kualke hende, o Señor Hesus, ku por ta luchando, o Señor, ku salú, o Señor. Kualke hende ku por ta luchando ku finansa, o Señor Hesus, ku famia, o Tata den shelu, ku matrimonio, o Señor Hesus. Awe pone bo man riba nan, o Señor Hesus. Toka, o Tata den shelu. Toka, Señor Hesus, i libra. O Señor Hesus, sana. I hasi nos konsiente awe, o Señor Hesus, di bo gran poder, o Señor. I duna nos fe pa nos por kere. Pa asina ora nos pidi, o Señor Hesus, nos por kere ku ya nos a risibí kaba, o Señor Hesus. Awe minta nos a dal un stap di fe i bini bo dilanti, o Señor Hesus. P'esei, Tata, skucha nos petishonnan, o Señor Hesus. Skucha nos lágrima, skucha nos grito di sklamashon, o Señor Hesus. I move, o Señor Hesus, pa bo pueblo awe, Señor. Segun ku nos ta entregá tur kos, o Señor, ku ta stroba nos di bini bo dilanti, i segun ku nos ta entregá tur kos ku ta stroba nos di tin un kurason habrí pa bo, Señor. Den e nòmber di Cristo Jesus awe nos ta kere, o Señor Jesus, ku abo lo hasi, o Señor. Nos ta pidi, nos ta gradisí i nos ta entregá. Den e nomber di Cristo Jesus. Amen. Prome ku nos bai pa e siguiente parti, mi no ke bai sin kòrda e personanan ku No por a yega awe meinta pa un of otro motibu. Tur e personanan ku ta pidi pa un transformashon real den nan bida, ku ta pidi pa unidat. Tin otro hende ta pidi pa nan salú. Tin otro hende ta pidi pa Dios hasi un milager den nan bida. Mi ke pa bo sa, radio oyente, Of abo ku ta mira pa atraves di e pantayanan aki, ku promé ku bo a lanta for di bo kama bo menta, Señor sa kiko lo bo a pensa promé ku bo a pens'é. I Dios konosé bo i Dios sa ken bo ta i kiko bo ta den. Anto awe bo a depositá bo petishon. I nos ta konfia di bèrdat ku ora nos pone e man riba e kaha aki, ku di bèrdat Dios lo kontestá bo di un forma òf otro i Dios lo move pa bo di un forma òf otro. Pero nos no ke hasié sin rekordá bo ku bo tin un parti den bo proseso. Ku pa medio di fe, pa medio di fe lo bo ta salbá, pa medio di fe lo bo wòrdu restorá i saná. Kaminda no tin fe, Dios no ta aktua. I promé ku nos ora, Wiwi ta bisa, E tin un mensahe pa nos kada un. E ta bisa Dios stima nos tur. E ta bisa ku nos por tin un bon siman i Dios duna nos tur forsa pa sigui lucha den bida i pa nos buska e mihó kaminda ku ta resa pa e bèrdat i pa nos siña pa nos logra nos meta i kumpli ku Señor i nos ta wòrdu bendishoná. Dios bendishoná bo Wiwi. I por último, mi kier a manda un, mi kier a extendé un caluroso bon bini pa Shudailis Melfor. Dios bendiciona bo ricamente. Ando nos ta contento cu bo a bini den e casa di Señor. Y ta mi oracion di berdad cu Dios por recompensa bo busqueda di dje. Y prome cu nos sigui pa e siguiente parti, laga nos entrega tur e nombernan aki, tur e peticionnan aki delante e trono di Dios. O Jehova Dios, pa tur hende ku ta skuchando, pa tur hende ku ta mirando, pa tur esnan ku awe a yama pa entregá e petishon di orashon. O Señor, ya bo konosé e petishon, ya bo konosé nan pensamentu, o Señor. I awe mas tantu nos ta pidi, o Señor, pa nan por tin fe, Tata den shelu. Ku pa medio di fe nan por ta agradabel pa bo, Señor Hesus. I ku pa medio di fe nan por dal e stap ei, o Señor Hesus. Pa un dia nan por ta aki den, o Señor, pa bin kontra ku bo, o Señor, i bin dilanti bo trono, o Señor Dios. Tata, skucha nan petishon, skucha nan orashon, o Señor Hesus. Tata, Ku un kurason sinsero nan ta bini bo dilanti i nos ta pidi bo, o Señor Hesus, komo fortalesa pa nan pa abo aktua pa nan, o Señor Hesus. Ku nan fe por wòrdu engrandesé den e pruebanan, o Señor Hesus, pa asina un dia nan por konta testimonio di kon bon abo tabata, o Señor. Den e nòmber di Cristo Jesus nos ta entregá esaki, o Señor, nos ta bisa, Amèn i amèn. Promé ku nos yega pa e parti di e predikashi, awe nos laga e plataforma habrí, segun nos ta yama e enkargadonan dilanti. Pa asina tur ku ke bisa ku bo tin un ofrenda di amor ku bo ke gradisí Dios kuné, ku bo ke yama Dios danki kuné, esaki por ta bo momentu ku bo ta bisa, Señor, mi ta bendishoná bo, bendishoná bo kousa, bendishoná e propósito ku algu di mi kurason. Segun nos ta kanta, ku un kurason yen di gratitud pasobra nos sa ku Dios ya kaba ta obrando, ku Dios ta bezig ta move i ku Dios ta doño di tur tur kos riba mundu. Ta p'esei nos ta gradisié. Con corazón yen di gratitud nos ta bin dilanti bo pa yama bo masha danki pa tur locual cu bo a haci pa nos. Duna bo alabansa i dorashon. Ku un kurason yen di gratitut. Ta invitá bo lanta para. Nos ta bin. Pa yama Dios danki. Dilanti Si mi ke pa bo sa ke ta obrando ya kaba. Pa yama bo masha danki pa tur locual cu bo haci pa nos. Duna bo alabanza y adoracion. Ban hisa nos stem na nos a bisa dile, Danki Señor, danki Hesus. Danki Señor. Danki, Señor. Danki, Señor, pa tur kos ku bo a hasi. Señor, awe nos ta gradeci Bo di tur forma, o Señor Jesus. Abo a haci asina tantu, o Señor Jesus, pa nos. Abo ta nifica asina tantu pa nos, o Señor, cu e tiki cu nos por haci, o Señor Jesus, nos ta haciele, o Señor, pa gradeci Bo, Tata. Awe nos ta yama Bo danki pa e ofrenda di amor, o Señor Jesus. O Tata, nos ta pidi ku Bo bendishoná, o Señor Hesus, kada un persona aki den nan sintá, o Señor. Pa tantu esnan ku awe tabatin e posibilidat di tuma, komo esnan ku awe no tabatin e posibilidat di tuma, o Señor. Awe, Tata, bendishoná kada un, o Señor. Pa di akuerdo ku Bo palabra nos por tin mas ku sufisiente, o Señor, pa nos mes i pa nos por ta generoso, Tata, ku e loke ku Bo a duna nos. Bendishonel i multiplikéle, o Señor. I awe nos ta pidi Bo tambe, o Señor Jesus, ungi, o Señor, Dòkter Aishel awe. Pone Bo palabra na su lepnan i us'el komo Bo instrumento, o Señor Jesus, pa trese Bo tur honor i tur gloria. Prepará nos kurason pa nos por skucha i risibí di Abo den e nòmber di Cristo Jesus. Amen. Djis e tema we meinta awor mi sa ken mi ta. Lei puntra bo sa ken bo ta? Ken bo ta? Depende we mente di bo nomber, bo fam, yu di ken bo ta. Bo sa ken bo ta como yu di Dios? Bo sa ken bo ta ora Dios a kumpra bo pa un preis karu? Bo sa ken bo ta ora Dios a bisa, Di mi bo ta? Bo sa ken bo ta ora Dios bisa, E plannan ku mi tin pa bo, ken por kibra nan? Bo sa ken bo ta awe mainta? Skucha alabansa aki. I awor tur kos mi tin. Pasobra ora bo tin Kristu, bo sa ken bo ta, bo no tin falta di nèt nada. Mi ta tin hopi tristesa. Problema. Niun caminda mi por haya paz. Tur amigo a laga mi bandona mi. Pero awor toca mi tin. Mi tin Cristo den mi alma y den mi ser. E ta e caminda, e bida y e Berdad. Palabra. El a salba mi y duna mi bida eterno. Aleluya. Y awor tur cos mi tin. Mi a traha hopi plannan pa mi bida i m'a biba un bida bashí. Next. Pero un dia Mi a bisa, Ay Dios, yuda mi. Oh Lord, oh help me Lord. I awor tur cos mi tin. Mi tin Cristo den mi alma i den mi ser. E ta e caminda, Aleluya! Riba djasabra siman pasá e mensahe tabata un pregunta. Bo sa ken bo ta? Si tabata siman pasá òf dos siman pasá. Awe mente tema, Awor mi sa ken mi ta. Dios bendishoná su palabra awe meinta. Ta mi orashon ku ora bo bandoná e sal aki awe meinta, e lugá di transformashon aki, kaminda Dios ta deklará, Dios ta proklamá, bo sali ku un konvikshon di ken bo ta. Laga mi bisa bo awe meinta, na promé lugá, bo ta esun ku Dios a bisa bo ta. Bo misa mena we meint. Pasobra bo comprende mi. Bo ta tur loke Dios a bisa bo ta. Bo tin tur loke Dios a bisa bo tin. Bo por alcansa tur loke Dios a bisa bo ta bay alcansa. Tur porta será ku Señor bisa habrí, lo habri. Pasobra loke Dios bisa su palabra no ta bolbe bèk bashí. Palabra di Dios tin poder kreativo. E ta yama den eksistensia loke no ta eksistí. Awe meinta ku bo sali ku e konvikshon di sa ken bo ta. Den e bida aki mes, bo sa bida di tur dia aki, nos ta konosí ku nos ta konvensí, segun tur eksperto, konosedónan, sikólogonan, sosiólogonan, antropólogonan, médikonan, sikiatranan, tur hende ta bisando bo kon importante ta pa un hende sa ken e ta, apresiá ken e ta i ta kontentu di ta e hende ke ta i tin un konsepto saludabel bon di ken bo ta. Ke mi éksito lo dependé masha tantu di e konsepto ku bo tin di bo mes, e balor ku bo ta duna mes, ku bo sa ken bo ta. Laga e bisa bo, hende lo trata bo Di akuerdo ku e balor ku bo ta duna bo mes. Mi ta ripití, hende lo trata bo di akuerdo ku e balor ku bo ta duna bo mes. Lo bo pinta bo mundu di akuerdo ku e konsepto di ken bo ta. E laga mi bisa bo meinta, si bo no sa bo balor i ken bo ta, niun hende tampoko lo balorá bo. Si bo no por stima di ta e hende ku bo ta, di ta kontentu ku hende ku bo ta, niun hende lo ta kontentu ku e hende ku bo ta. Bo sa awor aki e asosiashon di sikólogonan ta bisando ku Kòrsou E sikiaternan bisa no Kòrsou tin problema hopi hopi serio. Segun hopi estudionan i informashon for di field, mas di mitar di Kòrsou, di habitante e isla aki, ta asina troumatisá ku mester di tratamentu sikológiko. No si traumatisá, ku mester di tratamentu, ku e grado di trauma, di problema emoshonal, mental ta asina grandi ku mester di tratamentu. I ora bai bèk deep den kiko ta e kousa aki, e konklushon ta ku e kantidat di hende ku a pasa kosnan den e bida aki, Eksperiencianan traumatico, abuso den tur forma, negligencia, hendenan cu a pasa cosnan cu a haci nan forma un concepto negativo, erroneo di ken nan ta y nan no sa nan balor. Hendenan cu tin problema pa acepta nan mes manera nan ta. Y hende pasobra nan no sa ken nan ta, nan no sa nan balor, nan lo trata tur otro cos tambe como sin balor. Ku rason bo ta komprondé ora ei ku polis ta atendé ku mas kas ku ta atendé ku ta violensia relashonal. Ma e no ta kuminsá ku violensia di físiko, e ta kuminsá ku palabra. E ta kuminsá ora nos kuminsá bisa otro bo ta esaki, bo ta esaya, bo ta esaki, bo ta esaya, pasobra nos no sa di balorá otro, pasobra bibé no sa di balorá nos mes. Ta importante pues pa un hende sa ken e ta. Pa bo ta, pa bo ta asertivo, pa bo ta optimista, pa bo ta eksitoso den e bida aki, bo mester tin un konsepto korekto di ken bo ta, un bon pensa, un imagen positivo di ken bo ta, a positive self image. Pero obviamente mi no a bin komo sikólogo, mi no a bin komo dòkter, Mi no a bin komo sikiater. Pasobra e bèrdat en by the way ku hopi ku tin mester di yudansa un ke bai tampoko. E problema nos ta afektante, e problema mas grandi ta ku nos ta pensa ku nos ta bon bon manera nos ta ei. Ku nos a kere ku ta e hende ei nos ta di bèrdat. Anto en bes di realisá mi tin un problema hopi serio, nos ta asta broma ku loke nos ta ei. Mi mecha ta ekstremadamente kòrtiku. En bes di realisa mi tin un problema di mecha kòrtiku, mi ta broma ku mi mecha ta kòrtiku. Mi mes ta broma, ey mi tin un hende no mete ku mi paso mi ta bira un kos ku no ta sirbi. Tende un palabra ey. Mi ta bira un kos ku no ta sirbi. Nos a broma kuné. Awe mente Dios restorá bo. Hasi bo sa ken bo ta di bèrdat. Pasobra e bèrdat ta, hopi nos tin un pensamentu di ken nos ta. Nos ta kere ken nos ta, pasobra esei hende bisa nos nos ta. Esei tin bia mayornan a bisa nos nos ta. Esei sosiedat a bisa nos ta. Esei na skolnan a bisa nos ta. Esei estadistika a bisa ken nos ta. Esei kisas e pareha a bisa ku bo ta. Esei e frei a bisa ku bo ta. Esei e e e muchanan ku a tenta ka buli bo a bisa bo ta. Anto bo a kere i bo a pensa i bo a krea krea un konsepto ku ta esei bo ta. P'esei awemente e tema ta ku si bo sa ken bo ta. Lain bisa bo hopi di nos, bo no ta e hende ku hende bisa bo ta. Mi ta mas leu awe meinta. Hopi di nos, bo no ta ni e hende ku bo mes ta kere bo ta. Bendishoná bo ta awe meinta si bo yega na sa ken bo ta, segun esun ku a krea bo. Si bo ke sa balor di algu, bai na esun ku a kre'é. Bai na esun ku a trea bo meinta, esun ku a forma bo, esun ku a proponé pa bo tei, esun ku den su sabiduria a eligi pa bo tei ke bisa bo ken bo ta. I den e nòmber di Hesus awe nos a reprendé tur loke hende bisa. Bin bashí awe mainta. Nan por bisa bo, bo ta esaki, bo ta esaya, bo ta ku kasa kiko, bo falta kiko, bo no ta kariñoso, bo ta esaki, bo no ta esaya. Awe mai den nomber di Jesus, bo ta tende ken bo ta. El ke mi sa bo ta mas importante kiko hende ta pensa di bo i kiko bo mes ta pensa di bo. Pero awe mai ta mas importante ku tur ta loke bo Dios ta pensa di bo i ken bo ta. I ta mi orashon ku awe mai di bo salvaci sala aki konvensí ken realmente bo ta pa bo Kreador. Haleluya. Señor papia bo sirbidónan ta tende. So si bo no sa ken bo ta, bo ta destiná pa biba un bida frakasá. Laga mi sa manera ta, si bo no sa ken bo ta, bo ta destiná pa biba un bida frakasá, di sufrimentu, di doló, etsetera. Pero e meinta ku e Kreador por deklará, i asi bo sa ken bo ta. Laga mi kuminsá bisa bo e meinta hink'é den bo kabes. Dios su palabra, ora Dios bisa algu su poder ta krea. Ora el bisa sea lus, no? Lus ta bini eksistensha. Ora Dios a bisa laga tin vegetashon, vegetashon a bin. I Señor ta bisa den Isaías, E palabra ku sali di mi boka, e kosnan ku mi deklará, e kosnan ku mi anunsiá, e kosnan ku mi profetisá riba boso. Mi palabra no ta bolbe bèk bashí na mi sin kumpli e rason pa kua mi a mand'é. Awe mi ke pa bo sa, i Dios ke pa bo sa, ken bo ta den e bista di Dios. Ken bo ta pa Dios i kon Dios ta pensa di bo. Laga mi sa bo dia bo sa profundidat di bo alma, ken bo ta pa Dios, kiko Dios ta ken bo ta realmente, lo no importa bo kiko niun hende ta pensa. I lo bo tin un sentido di balor, un sentido profundo di ken bo ta, no importa kiko nan bisa bo, bo bisa, pero ami sa ken mi ta. Bisa loke boso ke, i loke bo bisa lo no influensha mi ni un depchi ni un sèn pretu, pasobra den mi ser esun ku a krea mi a deklará mi ken mi ta. Yama mi loke bo ke, bisa mi loke bo ke, pero mi ta loke mi Kreador a bisa mi ta. Ban na su palabra we meinta ora e bisa ken bo ta. Laat mi un aplauso p'e di berdad ken bo ta we meinta. I mi ta trata bo masha special we meinta. Abo sinta den e sala aki ku ta ei presente i tur ku ta mira of tende via pantaya of radio we meinta. Mi ke bo kuminsá bo komprende di e echo ku bo ta sinta aki den awe ta kuminsá bo ken bo ta. Wak e buki di San Juan, kapítulo dies, versíkulo bintishete pa bintinuebe. Mi ke bo komprendé awe mainta. Dice e echo bo ta sintá aki den awe mainta, ta tende e palabra di Dios. Ku bo a bisa, Laga mi bai tende, laga mi bai skucha, mi ke sa, bo a sinti algu di ku bo bai na e lugá ei. Mi ke pa bo tende ku mi ta e mi ta kema ta San Juan kapitulo dies, versíkulo 27 pa 29, San Juan dies, 27 pa versíkulo 29, Señor mester bisa bo ken bo ta awe mainta. Paso bo ta aki awe mainta. Paso bo ta aki awe mainta. Tende ki Dios ta bisa di bo aki. Mi karnénan. Ki Dios ta bisa bo? Es bo ta di dje. E di bo ta di mi. Bo sa ki me ora Dios bisa bo ta di mi? Bo sa ki no bisa un palabra mas fuerte ku un muher o homber por sinti? Bo kasá brasá bo un dia, wak bo den bo kara e bisa bo, Bo ta di mi, mi ta stima bo. Yende, yende, ma yende ku smak ku gana wei kaba, yende kuminsá baba kaba, ha, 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 fe ki dia pa tende. Tende Señor aki, mi karnénan, bo ta di mi, ta tende mi bos. Ke mi awe meinta ku si bo ta aki ta tende e bos di Dios, e palabra di Dios, Dios ke bisa bo, ey, bo ta hopi speshal. Tende Señor aki, tin otro karnénan, skucha bon, Nan no ta tende mi bos. Versíkulo 26 e promé ke sa. Bo sa dikon? Pasá nan no ta di mi. Awe mente mi sa pa ki rason, mi sa pa ki motibu, ma Dios a proponé pa bo ta un di su privilegianan. Aleluya! Un di su bendishonanan, un di su únikonan. Bo ta úniko. E di, e di, mi karnénan ta nan ta tende mi bos. I tende Señor aki, mi konosé nan. Awe mainta si bo no konosé bo mes, hende no konosé bo, ma Dios ke bisa bo, ami si konosé bo. Ok, bo ta di mi. I awe mainta skucha mi bon, Dios no ta tra kiko ta. Dios un ta tra nada inferior. Aha. Dios ta un Dios di kosnan ekselente. E ke bisa bo awe mainta, bo ta ekselente. Bo ta maravioso, bo ta tende mi bos i mi konosé bo. I tende aki, pasó bo ta di dje, nan ta sigui mi. Awe meinta bo ta bendishoná pa sigui, bisende ban di boi, bo ta bendishoná pa sigui Señor awe meinta. Bo ta bendishoná, ruman. Bo ta bendishoná. Bo ta bendishoná. Mi no sa kua sirkunstansha trese bo meinta, yama Dios danki. Tur hende awe meinta ta bisa, Mi sa dikon mi ta aki. Por ta un prueba, por ta un lucha, por ta un challenge ku bo tin, pero alabá sea Señor pasobra tin bia Dios ta permití kosnan pasobra ta e ora ei bo ta tende su bos. Amèn. E di, I nan ta sigui mi, versíkulo 28. Vers 28. I mi ta duna nan bida eterno. Ke ta bisa? Mi ta duna nan bida eterno. Tende ken bo ta awe meinta? Tende ki Dios ta bisa di bo awe meinta? I nan lo no peresé nunka. Tende Dios aki. Nan ta asina speshal pa mi. Mi tin nan grabá den mi plant'i man. Mi tin nan den mi man. No nan, yena bo nomber awe mainta. Mi tin bo den mi plant'i man, Dios ki bisa bo awe mainta. Kon ta bo nomber, mi ruman? Ah? Rosette, awe bo Dios ki bisa bo, mi tin bo grabá den mi planta di man. Kada bes mi mira mi man, mi ta mira bo. Mi ta mira e M di morto, mi ta mira bo nomber. Anto e di pasó mi tin bo grabá den mi man, skucha bon, niun hende por ranká bo for di mi. E bo ta bisa komo ken bo ta awe mainta? Dios ku bisa bo ta di mi, pero niun hende por ranká bo for di mi awe mainta. Oh, anto bo ta puntra, ki bo a hasi pa Dios hasi deklarashon aki? A parse Dios bon. Un aplauso pa Dios awe mainta, parse bo bon. Awor, e soberano Dios baña gracia den su bista. Pero awe mainta, Señor, e ta mi karnénan ke mi ku bo ta tende su bos awe mainta, bo no ta ken ku ta. Señor ke bisa, Bo ta di mi. San Juan 15, 16 ta bisa, No ta bosan a skohe mi, ta ami a skohe bosan. Bo sa ki men ora Dios skohe? Skucha bon, yama ta un kos, pero skohe ta otro. Yama ta un kos, skohe ta otro. Dios ta bisa den otro palabra, mi tabatin varios opshon. Aleluya. Mi por a skohe A, B, C, D, E, F, G, pero mi di D, Denley, Vienley, Sherwin. Yena bo nomber awe mainta. Bo sa ki ora Dios a skohe bo? Ke men den multitut pa rason ku e so sa. Oh, haleluya, mi Dios, bo merese tur honor i tur gloria. E di gewon, M'a skohe bo fo'i meimei dje multitutnan. Bo sa ken bo ta awe mainta? M'a yama bo, bo puntra, Kon bin bo rumannan ta tende? Kon mi e primi ta tende nada? Bo papia di Dios ki bisa bo, No, no, no kansa mi. Kon bin abo si ta tende? Pasobra bo ta skohí, ruman. Pasobra bo ta skohí, ruman. Bisa e hende ban di bo awe meinta, bo ta skohí. Awe hende mester tende ken nan ta. P'esei mi ta bisa bo ripití awe. E hende mester tende bo ta skohí. Bo no ta ken ku ta. Bo ta skohí. Laga hende tende awe meinta. Bo sa dikon? Mi ta hasi awe meinta. Pasobra ta e mesun kos ku, bo sa, laga mi bisa esaki. Hopi bia nos ta forma imagen robes pasobra hende ta bisa nos kos robes. Ta p'esei awor ta importante bo deklará e kosnan aki riba bida di otro i riba bo mes bida tambe. Awe mi tin ku bisa, Mi ta skohí! Haleluya! Mi ta yamá! Mi ta skohí! Señor, den ta bo san skohé mi. Ta mi a skohe boso. Pero e mente mi ta bai mas leu ku bo por komprondé ken bo ta. Bo a bisa bo beba bo sa ken bo ta, kiko bo ta di bèrdat? Bo mester bai na esun ku a krea bo, esun ku a forma bo. Pasobra hopi be balor di algu ta den man di esun ku a trae. Balor di algu, si bo ke sa balor di algu, puntra esun ku a trae. Kiko ta bal? Si bo ke sa balor di algu, puntra esun ku a tarea. Obviamente mi ke bai na bo ora Dios ta forma bo, kiko ta bisa ken bo ta. Anto loke Dios a bisa bo ta lo forma bo, t'esei bo ta, ruman. Te si bo ta na kaminda, hende por a brua kos un tiki. Pasobra e sora bo tende e klei ku ta wòrdu formá perfektamente bon. Na kaminda e por parse di frakasá. Bo sa dikon? Den e man di Dios ei, hende por bisa bo un par di kos den e man di Dios. Bo ta ei? Bo por tende, sí, e ta kristian, sí, e ta kiko, pero kiko, esaki. Hende por bisa bo tur sorte kos. Ma i nan por deformá ei. I segun ta bisa bo kos, bo ta kere e mentiranan ei. Pero obviamente Dios ke rekonfirmá. E ke sopa di dos bia ken bo ta. I ora Dios rekonfirmá, hands off ora Dios papia dos bia. Pasobra e gloria i e di dos tèmpel lo ta mas grandi ke promé. Bo ta kla pa e mihó vershon di bo? Bo ta kla pa Dios revelá ken bo ta di bèrdat? Ban fe ora e ta krea bo. Jeremias kapítulo unu versíkulo sinku. Un tèks masha gustá, pero mes ku Jeremias a oe bo tin bo nòmber. Pasobra bo ta meskos ku Jeremias awe mainta. Bo ta meskos ku Jeremias, bo ta skohé. Bo tambe ta skohé awe mainta. I no ta bosnan a skohé mi, ta skohé boso. Jeremias kapítulo unu versíkulo sinku. E palabra di Dios, Jeremias kapítulo unu versíkulo sinku. Jeremias unu sinku. Ok, alright. Ban versíkulo kuater, versíkulo kuater, versíkulo kuater. Awor e palabra di Señor a yega na mi. Ki menta Dios ta bisa, i skucha bon ora Dios papia. Ora Señor papia, su palabra, tur loke Dios bisa bo no kere. Ta p'esei fe ta bini dor di tende e palabra. Mi tur loke Dios bisa bo kere awe mainta. E palabra di Señor a yega serka mi bisando, versíkulo sinku awor. I bisa bo tambe awe mainta, Promé, tende, Dios a bisa bo ken bo ta di bèrdat. Tende bo Dios aki. Promé ku ami Dios. Bo ta kòrda bisa bo te a forma bo? E no a bisa bo ta di dje, ma tende bo Dios aki. Promé ku mi, e tema aki ta hopi profundo awe, ma nos por komprondé e kos aki bon. E ta hasi un kambio radikal den bo bida. Lo hasi un kambio radikal den bo bida si bo komprondé e asuntu aki. Promé ku mi a forma bo den barika di bo mama, mi tabata konosé bo. Awo, bo a wòrdu formá den barika di bo mama ora e simia di bo tata a smelt samen den e eileider ei ku e simia di bo mama. Ok? Anto despues djei e ta nestel. Ma Señor ta bisa, Promé ku simia di bo tata ku bo mama a smelt samen, ya ami tabata konosé bo. Ata un pareha ku nan yu ke a bai mei. Bo ki Dios bisa nan? Bisa bo nòmber atrobe. Ha? Christopher. Señor bisa bo mei ta promé ku bo mama stimá, ku bo tata stimá a bini huntu, ya Dios tabata konosé bo kaba. El a proponé pa aba nanse. El a ke men promé ku nan e tabata de de bo ta de un eksistensia, un preeksisten ho serka Dios promé ku bo a nanse. Bo sa ta komprendé mi mainta? Tur a komprendé mi mainta? Ke men den Dios su intenshon, den Dios su mente, den Dios su plan, bo t'ei promé ku bo mama ku bo tata bini huntu. Tur nos a aplau. Ey, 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 e kos aki ta deep awe mainta. Ke men e tabata konosé bo kaba. Ta p'esei mi ta puntra bo pabia, ken a siña bo kompetí ku e 250 miyon simianan? Ken a siña bo landa? Ken a siña bo bisa pa bo ta viktorioso? Bo sa ki bo ta? Bo ta handpicked. Señor di den e 250 miyon aki, abo mi ta piki. Bo no a tende bo ta skohe awe mainta. Bo ta úniko awe mainta. No tin dos di bo awe mainta. Ke mi tur hende no bisa ku mi bo ta kiko stop di pensa. E kreador di ma piki bo no mei mei di 250 miyon ma skohe abo, ma propone pa abo nanse. Mi tabata konosé bo fe eternidat pasá i promé ku bo a nanse. Ho, promé ku bo a nanse, ke mi promé wòrdu formá tabata konosé bo kaba. I promé ku bo a nanse, Ke fe den barika di bo mami ora ei, el a konsagrá bo. E palabra konsagrá ta nifiká ku Dios a apartá bo, deklará bo di dje ku un propósito speshal. E palabra konsagrá òf santifiká ta nifiká apartá, skohé pa un propósito speshal. Oh, awe mainta, bo ta komprendé di kin nos papia awe mainta? Ke mi, ku otro palabra Dios ta bisando, mi tin un mishon ku bo so por kumpli. Mi tin un propósito ku bo. Mi a nombrá bo komo profeta dje nashonnan. Awe mainta Dios a konsagrá bo. El a, ora el a skohe, mi no ta bisa el a skohe pa prèt. E di, Mi ta skohe e simia aki pasobra mi tin un plan speshal kuné. Mi tin un, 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 un mishon ku e so por kumpli. Bo ta komprendé ken bo ta awe mainta? Bo ta komprendé ken bo ta awe mainta? Ke men di, tur hende kuminsá bisa bo. Anto ora Dios konosé bo, no? Ke men, El a konosé bo di antemano, ke men tabata konosé bo. Ma ora El a forma bo, atenshon awe mainta, E tabata sa fe ken lo bo nanse, yu di ken lo bo ta, kon lo bo biba, ki lo pasa ku bo henter bo bida, i asta bo final tabata konosí serka dje. Nada ta sorprendé Dios. Algun di nos a krea bo sabiendo ku na kaminda lo bo pasa abuso, maltrato, negligensia. Ma e di, Mi a krea bo tòg. Bo sa dikon? Pa demostrá bo ki klase di Dios ami ta. M'a krea bo pa mi gloria. M'a forma bo asina ki sí, ku algun kos ku no ni shen shen, pero pa hende por mira mi obra. Mi ta puntra bo awe-meinta, Dios bo por glorifiká den un obra terminá kaba? Si mi kohe un lus awoki pone un flashlight den e lus e bo no ta mira nada. Ta den skuridat lus ta bria. Tin bia Dios a laga un pida trabou pa hasi pa e deklará ta ki klase di Dios bo ta. E tabata sa tur kos ku lo bo pasa den. El a mira tur kos. I mi ke pa bo sa, nada ta kambia su plan. E abusador ei por a tin un plan ku bo. E envidioso por a tin un plan ku bo. E hende ei ku tabata víktima tin un plan ku bo. Pero e no por kambia Dios su plan. Pasobra Dios ta Dios. I esnan ku ta di dje, mi ke pa bo sa, tardi òf tempran nan ta tende su bos i nan ta bin na dje. I e ta hasi di nan esun ku el a proponé pa nan ta. Pasobra mi a nombrá bo Komo profeta riba e nashonnan. Salmo 139, Awe meinta, esaki no ta un pep talk. Pep talk mi a bo sinti bo bon. Bo sa? Tin bia, tin bia bo ta un pep talk, motivational speakers, awe ta tuna, tuna, tuna motivational speakers, tuna coach, etcetera, ku ta disi na bo un par di kopa bo, den bo hype sinti bo bon. Awe, this is not pep talk. Esei no ta hype. Ta bo Dios real ta papiando cosnan real cu bo awe meinta. Tende ke ta bisa den Jere den Salmo 139 di ken bo ta. Ke awe meinta ke mensahe causa restauracion ma tur ta mira. Corsou mester dje mensahe aki. Hopi hende bibando bida mediocre, frustra, tristu. Nan a worde tenta di bully, abusa y nan no sa ken nan ta. Y nan a kere cu ta loke e ta bisa nan ta, nan ta. Pero awe minda ten pa bo sa ken bo ta realmente. Den Salmo 139, wak con Dios ta papia aki atrobe, wak con hende ta papia. Salmo 139, vers 14 pa 18. Vers 14 pa 18. Salmo 139. Oh, awe mente mi ke pa bo comprende ora ey. Na prome lugar, Dios, bo sa ken bo ta? Bo ta predestiná pa Dios. Ke mi Dios, bo sa ken bo ta awe mainta? Bo ta predestiná. Ke mi Dios a proponé kosnan masha masha leu aya pa bo. Tende Señor aki den su palabra. Wak kon e salmista ta skibi aki, Mi ta alabá bo, o Dios, pasobra mi ta traha na un manera temerosamente. Repite e palabra. Dal un hu, dal un hu berdad. Hu, e berdad. Repite e palabra bo mes omente. Pasobra. Bo mira ei? Boso bo no ta kere. Pasobra pa hende bisa bo ñe otro ko, no? Bo ntende koki masha. Pero awe bo Dios ke bisa bo, wak, lego me loke hende a bisa. Lego me loke kasá ta bisa. Loke mamai a bisa, papai a bisa. Loke kasá e ex a bisa. Tende ki bo Dios ta bisa aki. Bo ta traha na un manera temerosamente maraviyoso. Oh, haleluya! Uh! Uh! Puente bo ta maos, bo ta kiko, bo ta kiko. Bai sinta mucha, bo no sa ki bo ta papia ambo. Laga mi, laga mi bai papia di kayo un tiki meinta. Bo no sa ki bo ta papia mucha. Ken, ah, bai sinta un rato si bo tende mucha. No tum'é tampoko, bo a tende? Af, af, laga nan papia, laga bai ku bientu, no tum'é di niun hende. Señor bisa bo mente, bo ta temerosamente maraviyoso. I tende Señor aki, wa, e, e, maraviyoso ta bo obranan. Ke mi bo ta, bo, Dios su obranan ta maraviyoso. I tende aki, I mi alma sa esei bo bo mi te den paden di bo ser no bo mester sa ku bo ta temerosamente maraviyoso. Bo no ta ken ku tawe mainta. Verge sinku, tende Señor papia na bo kiawe. Verge sinku, verge sinku, versikulo diesinku. E bo mi wesunan no tabata skondí tempu ku mi a wòrdu trahá na sekreto, bon formá den profundidat di tera. Vers diesseis, rápidamente obviamente. Bo wowonan a mira mi supstansha sin forma, ku fe den barika di mama Dios ta mira tur kos kaba. Skucha bon, i e dianan ku tabata stipulá pa mi, tur tabata skirbí den bo buki, Tempu ku no tabatin ningun di nan ainda. Un momento, e salmista ta bisando ku Dios konosé bo fi prinsipio te na fin. Mi tur loke lo pasa ku bo, nada ta sorprendé Dios. Nada ta sorprendé Dios. I awe mi ke invitá bo, e di e kosnan ku lo pasa, bisa awe, stòp di wòri ki hende hasi ku bo. Tin di nos ta bibando hopi rabia, hopi odio, frustrashon di loke hende hasi, ex a hasi, loke un ba, loke, pa awe mainti mi ke pa bo sa, Dios tabata sa tur e kosnan aki. Mi ke bisa, mi, mi tabata sa tur e kosnan aki, pero mi a permití nan pasa, pasobra pa bo ta un oportunidat pa mi demostrá mi obranan den bo, ki klase di Dios mi ta. Versíkulo diesshete. Ki presioso ta bo pensamentunan pa mi. Ke Dios bisa bo e meinta, mi sa ke hende ta pensa di bo, ma Dios ke bisa mi pensamentunan si ta presioso. Ku otro palabra, bo ta di balor. Bo ta di balor. Laga mi sa bo i lo bo trata tur kos di akuerdo ku e balor ku bo ta dun'é. Bo ta komprende ke Dios bisa bo e meinta, bo ta di balor? Bo sa di kuantu balor bo ta? Ku Dios a disidí no di entregá su úniko Yu. Si ta pa bo so, l'e a manda su Yu pa muri pa bo so. Awe mi ke pa bo sa, e di su pensa, bo ta hopi presioso, ruman. Anto presioso ta tene tempu dje preis. P'esei Beibel ta bisa, boso a wòrdu kumprá pa un preis karu. Bo no ta cheap awe bainta. Bo no ta barata. No compara bo mes cu ningun hende. Ay no, tal hende ta mihó cu mi, mas bunita cu mi, mas kiko. Anto mi anda bisa bo tambe, ey, esun cu mi tin nobo awe ta mas bunita cu bo. Ata bo ta wak, berdad, mi kesa tin rason. Bay sinta, mucha! Laat mi repiti e palabra, bay sinta, nunca den bo bida. Señor bisa mi, mi ta precioso. I bo pensamentunan ta, i ki gran I Dios a pensa grandi di bo meinta. Stop di pensa chikitu. Stop di pensa frakaso. Stop di pensa bida mediokre. Señor di no enemigu a bini pa hòrta, mata i destruí. Ma ama bin pa boso tin bida i bida abundansia. Ma yama boso pa boso ta kabes i no rabu. Bo tin ta kabes awe mainta. Bo no ta rabu, mi ruman. I si Dios deklará bo kabes, dikon bo ta bo mes rabu awe meinta? Si Dios bisa bo ta grandi, dikon bo mes chikit awe meinta? Si Dios bisa bo ta presioso, dikon bo ta bisa òf laga hende bisa? Bo no ta presioso, vers 18. Si mi a konta nan lo surpasá pipitanan santu ora mi spierta ainda mi ta serka bo. Bo sa bèrdat, tin ora lamentablemente nos ta duda, nos ta duda ken nos ta. Nos ta duda ken nos ta. Anto mi beta nos historia, kos ku nos a pasa den. E no a bisa bo e klei a wòrdu bon formá, ma el a frakasá den man, den man di e traduí klei. Pasobra tin bia palabra ku ña ta bisa, kos ku ña ta bisa por pone nos pensa un manera. Nos historia tin bia bo a pasa kosnan, tin bia bo a hasi kosnan robes, sí. Anto ku ku awe hende por bisa ken ken bo ta. Anto mi ke bo mira aki na un hòmber tambe ku Dios ta bisa ken e ta. Mi nos den e buki di e buki di Éxodo kapítulo tres. Dios ta yama Moises. Dios ta yama Moises. Wak su bida tambe prinsipio. Tur mucha mester a muri. Ma Dios a spar su bida. Ma ora Dios proponé no, niun hende por kambia Dios su plan. Tin di nos a hasi kosnan no, ku mester a muri dia bieu, pero ainda bo t'ei. Pero ainda mi t'ei. Bo t'ei? Mi ke bo komprendé ken bo ta awe mainda pa Dios i i bo bo komprendé di i bo ta komprendé dikon Dios tin bo ta ainda. Wak, e buki di Josué, e buki di Éxodo kapítulo tres, vèrsikulo diesun. Bo ta Moisés tambe. Dado momento e no sa ken e ta. Dios bisa Moises, M'a yama abo. M'a yama abo pa abo bai serka Faraon. Bo ta bai serka rei Faraon, anto abo ta bai saka mi pueblo. Ora Dios yama bo, Tin biaha pa manda bo dilanti rei. Manda, Dios ta bini na bo outoridat, bo no magina bo. Dios ta biba algun di boso, of tur di nos, na lugarnan ku nunka lo bo a pensa lo bo a yega. Are you ready with me awe meinta? Dios ta biba bo kaminda ku nunka bo a pensa di yega, pasobra bo ta yu di un rei, bo ta yu dje Altísimo awe meinta. E di mes si bo bula haltu, halturan ku bo no por a mira promé, loke bo wowo no a mira, mi ta bin mustra bo. E ta bisa Moisés, Mi ta manda abo pa saka mi pueblo for di Egipto. Pero un momento, Moisés a lanta den Egipto a kaba den kas di Faraon. Reskatá fe chikito Dios un plan ku su bida, ta den Dios su plan. Pero na kamindanan ei Moises ta brua un tiki. Dado momento ta nan Moises ta mira kon kon e egipsionan ta abusá di un hebreo, di un israelita, di un otro hebreo. I ora Moises mira e abuso aki e no por soport'é, Moises ta hinsa un palu, dal e hòmber aki un kabi piki, basha bou, mata, despues koba tera der'é. Ey, un asesino ku a der'é neto, posiblemente el a dal e mata, por ta ni morto kompleto ainda. Pasobra e kabi piki kisas ainda ta rosé. Moises ta dera hende asi kisas na biba of semi morto. Koba buraku dera hende den dje. Ora Moises a pensa ku niun hende n ta mir'é, Yahweh mei ta p'esei no wòri. Dios ta mira tur kos. Dios tabata sa tur kos, okay? Pero un un egipcio ta mira Moises, a a a mira Moises e ora ei. Anto dado momento bisa Moises, ta ken bo ta pa bisa nos nada? Pasobra nos a mira bo a mata un egipcio. Ken bo ta? I Moises kuminsa huyi. Moises ta riba fuga. Moises ta huyi, ma Dios ta bisa Moises, Apesar di bo historia, Mi tabata sa tur kos tòg. Mi no a bisa bo bo buk loke ta pasa ta skibi den mi buki. M'a mira bo a dal e gai e m'a mira bo ta der'é apesar di tur kos. Bo ta di mi ke to bai i mi tin mester di bo. Tin una bes mi por a faya den bo bida. Bo por a komete erornan den bo bida. Bo por a faya ku bo Dios, faya ku bo prinsipionan, faya ku bo pareha, faya ku bo yunan, faya ku bo mayornan, mester ku bo por a faya, pero esei no ta kansela Dios su yamada riba bo bida. Aleluya! Danki Dios p'e Dios nos ta sirbi awe mainta. Esei no Dios no ta cancela Dios su yamado riba bo bida. Y Dios ta yama Moises. E Moises aki, Dios bisa, abo ta saca mi pueblo. Ora Dios tin mester di bo, e sa tur cos. No ta importa ki hende ta pensa di bo. Y laga hende pensa loke nan ke. Ma Dios ta vindica bo. Dios ta restaura bo nomber. Bo ta hey? Laga hende bisa loke nan ke. Ma Dios ta mustra ken bo ta. Versiculo 12. Ok? E ora, wak Moises awor. Pero, y Dios ta bisa Moises, ora Dios yama bo, ora bo sa ken bo ta, E ta bisa Moises, Lo mi ta ku bo. I esaki lo ta e señal pa bo ku ta ami a manda bo. I ora bo a kaba di saka e pueblo for di Egipto, boso lo sirbi Dios riba e seru aki. Dios ta yama, Versíkulo diestres, vers diestres. Ah, wou, mi a skucha Moisés awor. I loke hopi nos tambe ta puntra, e ora ei Moisés ta bisa Dios, Spera un momentu, Dios. Bo ta yama ami? Bo ta kere bai yama ami di bèrdat? Bo ta manda ami serka e yunan di Israel pa nan bisa ta ken e gai ei ta, ta ken e suai ta, ta ken e dude ei ta, ta ken e gai ei ta, ta ken e kompai ei ta. Un ta e kompai ke mata e hende, e Señor, bo ta manda ami serka e yunan di Israel i lo mi bisa nan E Dios di boso tatanan a manda mi serka boso. I si nan puntra mi, Kiko? Kon ta su nòmber? Moises a puntra, Ken mi ta? Awor si nan puntra, Kon ta su nòmber? Kiko lo mi kontestá? Moises kuminsá duda den su yamada. I mi sa ku tin bia, bo sa ora bo tin debilidatnan, bo tin kos ta, Moises tabata hòmber gagu, Beibel ta bisa e tabata gagu, ha. E ta puntra Dios, Ami ku bo papia bo ta manda bai saka bai papia ku Faraon? Ami ku tin un historial bo ta manda bai papia ku ku Faraon? Pero ora Dios yama bo, Dios tabata sa tur kos tòg. E di ora, kon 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 kilo mi bisa? Verso dieskuater, verso dieskuater. I Dios ta bisa Moises, Awe Dios bisa bo tambe, Ami ta esun ku mi ta. Ami ta Dios. Ami ta Soberano Dios. I el a bisa, Asina bo bisa e yunan di Israel, E gran Ami Ta a manda mi serka boso. Bo ta awe meinta loke e gran Ami Ta a bisa bo ta. Ripití, e ta rima bon. Bisa awe meinta, Mi ta loke e gran Ami Ta a bisa mi ta. E Ami Ta no ta e Dios eterno, ta e Dios todopoderoso, ta e Dios soberano. Bo ta loke el a bisa bo. Bo tin e outoridat ku el a duna bo awe meinta. Bo tin e donnan depositá den bo. Tin kos ku bo no sa. Moises tabata sa kosnan depositá den dje, pero awe meinta bo ta tur loke Dios a bisa bo ta. I den bo tin depositá grandesa, mi ruman, i Dios ta kla pa unlock e. Dios ta kla pa saka kos ku bo no por a pensa nunka awe mainta. Oh Señor, yuda nos pa nos sa ken nos ta di bèrdat. Mi ke pa bo sa awe mainta. Dios sa ken bo ta. Bo ta loke Dios di bo ta. Ma e di dos kos awe mainta, pa mira ora Dios ta yama Moises, ora e yama Jeremias, i e di dos kos ku awe ta p'esei bo sa ken bo ta. Skucha bon. Ora Dios yama bo, bo ta predestiná, El a konosé bo di antemano, promé ku bo a nanse, i loke bisa ta pasa sigur. Pero e mi ke pa bo sa ken bo ta. Ora Dios a yama bo, El a yama bo ku un propósito divino. Bo sa ken bo ta? Bo sa keme ora Dios a krea bo? Ku un propósito pa Dios mes? Are you getting me? Ke mi Dios a, no, no, pa bo ta great, pero El a krea bo ku un propósito pa Dios mes. Ke bo ta krea awe meinta ku un propósito. I den e bida aki, e hendenan ku a alkansá nivel mas haltu di desaroyo, di felisidat, di satisfakshon, ta hende ku a komprondé pakiko Dios a krea nan i ta kanda den nan propósito i nan yamado divino. Laga mi sa bo, si bo no sa pakiko bo t'ei, paki Dios a krea bo, bo no ta niun kaminda. Si bo no descubri pakiko Dios a krea bo, pasobra el a bisa Jeremias, Mi a konosé bo, pero mi a konsagrá bo, ke mi a apartá bo pa algu speshal. Awe mente mi ke pa bo sa, bo ta úniko i speshal, bo ta den Dios su propo, tende Dios aki. Tur kos ku Dios krea, Proverbionan 16, 14, wak na kas. Tur loke Dios krea i Dios a forma bo, tin un propósito. Awe mainta, bo ta bai na e siguiente nivel di ken bo ta ora bo komprondé pakiko Dios a krea bo, ke mi no den bo propósito so, ma den Dios su propósito. I mi ta bisa bo, ora bo ta kanando den Dios su propósito, nada un por hasi nada kontra bo, pasobra Dios su propósito lo kumpli sigur den e nòmber di Hesus. E di ora mi proponé pa bendishoná bo, ken por hala mi man atras? Anto obviamente Dios ta un Dios di propósito. Romano nuebe, mi ke bai bai Romano kapítulo nuebe. No bo komene ora Dios, ora, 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 pa bo komene ken bo ta. Romano kapítulo nuebe. Anto Romano kapítulo nuebe ta un buki, ta un, ta un kapítulo hopi profundo, kaminda dado momento Dios ta bisa wak, um, um, ta, um, ku mi ta Dios, ah. To Dios, den Romano nuebe, Pablo ta drenta un diskushon masha interesante. Bo ta kòrda e dos yunan di, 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 di Isaac i Raquel, Jacob i Esau. Ma Dios ta bisa fei tempran, Tende aki, bo sa kuai nan ta mi skohí? Bo sa kuai nan ta yamá den mi propósito speshal? No esun di mas grandi, No Esau, ma Jacob, e di dos. P'esei atencion ora Dios bolbe yama bo. Atencion ora Dios cu el klei cu aparentemente fracasa y Dios bolbe forma bo. Atencion ora Dios yama bo cu e yamado aki. Anto, anto dado momento, Pablo ta bisa, Bon, prome cu nan a nance, Ya Dios a bisa, Mi a skohe Jakòb i no Esou. I pasobra Dios ta Dios. Mi a bisa bo, Mara bo sa ken bo ta mainta. Dios ta Dios. Anto wak, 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 wak Romano nuebe, diesshete pa bintiun. Romano nuebe, diesshete pa bintiun. Wak, wak kon Señor ta pone aki. Wak. Romano nuebe, diesshete. Pasobra Skritura ta bisa Faraon. I abo tambe. Ta pa e propósito aki mi a lanta bo. Tende dikon Dios a yama bo aki? Pa mi demostrá mi poder den bo. Pa bo tin un konosementu di Dios. Pa bo sa ken Dios ta. Pa bo, i pa mi nòmber, oh, wòrdu proklamá den henter mundu. Ke men ora Dios a aparta bo, e no a bisa bo, ma a aparta bo komo profeta. Ke men, mi ke pa bo komprende, bo bida tambe, nos tur su bida tin dos yamado. Tin dos yamado. Anto, speshal e yamado selestial, e yamado ora Dios ta bolbe yama Moises. Ora Dios a yama bo pa siguié, e tin algu speshal kuné. E di, Mi a yama bo. Tende ken bo ta awe den bista di Dios aki. Mi a yama bo. Pa demostrá mi poder den bo, pero skucha bon, pero pa mi nòmber, pa mi, e no a bisa bo pa Dios su propósito, pa e nòmber di Dios wòrdu proklamá den henter mundu. Dios ta bai usa bo pa Dios su nòmber wòrdu glorifiká. Hende lo wak e obra di Dios den bo. Hende. Hende lo wak e manera ku Dios lo usa bo i nan lo glorifiká Dios. Beibel sa bo ta un oportunidat pa e gloria di Dios keda manifestá. Bo ta wende ken bo ta awe mainta? Bo sa ki ora Dios bisa, Mi ta bai hasi bo un kos pa mi broma kuné? Mi ta bai hasi bo un hende pa ami, pa hende por deklará broma di ki Dios atraves di bo? Bo ta wende ken bo ta awe mainta? P'esei no si wei ku bo yamado selestial den Kristu. Esnan di boso ku ta kore, no kore fo'i Dios. Laga mi sa by the way, esnan ku ta di Dios, ku Dios a yama, e no kore. Bo sa dikon? Esnan ku ta di dje ta tende su bos. Anto tin bia si bo ke kore, si bo no ke bini na bon, bo ta bini na malu. Esnan ku ta di Dios, no sigui kore, pa si bo no ke bini na bon, bo ta bini na malu. Pasobra mi tin un plan ku bo bida, vers diesocho, vers diesocho. Anto e tin misericordia esun ku kier, i e ta endurece esun ku e kier. Versikulo diesnuebe. Wak wak ki Dios ta bisa bo. Lo bo puntra mi anto, Pakiko Dios ta sigui kulpa nos anto? Bèrdat, ta Dios ta skohe loke ke di antemano, dikon bo ta prediká? Esei puntra Dios nada. Esei puntra Dios, mi bisa bo keda ketu. Dikon habanansa? Ken bo ta pa puntra Dios nada? Ok, pasobra ken ta resistí su boluntat? Versíkulo 20 di Dios aki. A kontrario, ken abo ta? O hende, pa kontradesí Dios. Wak un palabra importante, akaso loke ta formá lo puntra esun ku a form'é, Pakiko bo a traha mi asina aki? E no a bisa bo ta temerosamente traha, ma bo ta pone Dios paki bo a traha. Versikulo 21. Bo tene Dios awor. Of e alfarero, atenshon, e tradó di klei no tin derecho riba e klei pa traha for di e mes un klòmpi, ho, un obheto pa uso onorabel i un otro pa uso komun. Laga mi drenta habi kos ku a meinta. Dios ta bisando, a bebe fe otro. E ta traha, bo ta kòrda no bisa bo, el a traha un klei, ma for dje mesun klei ei el a form'é manera ke. Ke me tin di nos, bo wòrdu bon formá, ma bida deformá bo. Ma despues, ora Dios formá bo di nobo, atenshon mi ruman, ta pa un uso onorabel. Ta pa Dios haña tur onor i tur gloria. Ok? Pero e mente, atenshon, Dios a bisa di otro banda, ta ama traha tur e kleinan. Anto tin di nan a traha nan pa uso komun, koriente. Anto tambe ta un uso, tambe ta un propósito. Ta p'esei nos tur tin e bida aki. Den e bida ki Dios a yama algu hende, no pa nos ta mama, sí, korekto, pa nos ta tata, pa nos ta yu, pa nos ta ruman, pa nos ta zuster, dòkter, bruder, karpinté, mètslá, komersiante, pa algun di nos ta yudadó di otro hende, pa e usonan dje bida aki. Pero atenshon, esei ta uso komun. Awe ki bisa bo, bo tin un yamado komun, kumpli kuné, pero tin un yamado speshal riba bo bida, un yamado onorabel. Esnan ku ta tende su p'esei bo no ta ken ku ta. P'esei ora ta di sigui Jesus te wak kiko hende ta bisa. Pasobra tin hende afó, Dios a krea nan pa uso komun so, no pa uso onorabel. I algun no sa kinan lo bisa si mi sigui Cristo. Ki hende lo bisa? Kinan lo pe? Stòp di wak hende. Señor di, mi a yama bo pa un uso eksepshonal, un uso onorabel, no kos komun, kosnan ekstraordinario. Oh, awe meinta bo ta yamá, Dios a predestiná bo pa kosnan speshal. Oh, awe meinta ke bisa bo, bo ta yamá ku un yamado onorabel. Efesio ta bisa asta ku Dios a predestiná nos pa su gloria eterno. Ok, Promé Pedro bisa mesun kos, Esun ku a yama boso. Pa gloria et ke men tin hen ora Dios a yama bo den su kousa speshal e yamada pa sirbi Dios aki no e ta yama pa Dios su gloria eterno. Awe meinta un sirbidor di Dios ta ken ku ta. Anto abo ku bo sa ku Dios a yama bo, mi ke pa bo sa ku Dios a yama bo apesar di tur kos pa su gloria eterno. Pa Dios por hasi kosnan den bo, pa bo ta su instrumento pa su gloria. E di bo ta un saserdote speshal, bo ta un saserdote real, bo ta skohí, bo ta santu, bo ta apartá. Un tempu bo no tabata mi pueblo, pero awor bo ta mi pueblo. Un tempu bo ta den skuridat, ma mi a yama bo na mi lus atmirabel, pa abo bai afó awor i iluminá un mundu di skuridat. O awe mente tin un yamada riba boso bida pa hasi maravianan den bida di otronan. Dios ke gloria den nos. E ta hasi maravia atraves di bo. Prepará pa Dios su propósito den bo bida. Algun di boso debe restorá multitut di hendenan kibrá, multitut di hóbennan pèrdí. Dios a yama boso pa su honra i su gloria, meskos ku el a yama mi tambe pa su honra i su gloria. Nta awe meinta sabi ku ora Dios yama bo ta speshal, tin un propósito divino riba bo bida awe meinta. Tin bia loke bo a pasa den asta pa Dios por prepará bo. Laga mi sa bo awe meinta, hopi bia skucha bon, bo yamado di propósito tin bisa awe ku un sentido profundo, tin bia ta den bo sufrimento i den bo doló. Bo yamada i bo propósito tin bia ta bo pashon, e kos ku Dios ta duna un don natural ei, Dios a duna bo, ah. Enton no wak, bo por ripará tin kos ku Dios a duna bo komo bo ta speshal den dje. Pasobra Dios tin un yamada den bo bida. Pasobra ora Dios yama bo, skucha bon, den bo propósito e ta depositá den bo tur loke bo mester. Laat mi ripití awe mainta. Ora Dios yama bo pa e uso onorabel, e ta depositá den bo tur loke bo tin mester. Anto skucha bon, banda di talentonan, e pone bo donnan spiritual. Ku e Spiritu Santu ku el a seyá bo kuné, esnan ku el a yama tambe, skucha bon, tende ken bo ta awe mainta. Bo ta seyá ku Spiritu Santu di Dios. Te na e dia di redenshon. I e Spiritu di Dios ei no, e ta na impartí donnan na bo, abilidatnan na bo awe mainta. Bo no ta ken ku ta awe mainta. Laga e mensahe aki senka awe mainta pa e yunan di Dios. Laga e mensahe aki senk den bo awe mainta. E bo ta yamá ku un propósito divino, no pa uso komun. Awe mainta, yegando un poko poko na final, ora Dios a yama bo, ora El a seya bo, Duna bo tur loke bo mester den bo yamado. Ekipá bo. Duna bo donnan speshal, ok? I kòrda ku hopi bia bo yamado por ta hasi den bo sufrimentu, den bo doló, den bo troumanan. Tin bia Dios ta permití bo pasa den kos pa abo por salba otronan. Pasobra e ora bo ta komprondé sufrimentu, e ora bo ta komprondé doló, e ora bo por komprondé kiko men ta den adikshon, bo ta komprendé kiko men a kai será, bo ta komprendé fiká mama di sinku yu ku sinku tata, pa abo Dios por usa abo pa touch un otro. Bo ta wak ainda? Hopi bia bo yamado den bo frakaso, den bo ku bo sa na frakaso, e klera aparentemente frase man di Dios, pero no ta frakaso no. Ta Dios ta preparando bo pa su obra, pa bo ta útil. Bo sabi be no? Si bo no pasa den kos, bo bo ta husga hende fásil. Bo no tin misericordia. Bo no tin kompashon. By the way, si bo no kai te abou ora kibrá bo, bo no stima. Ta ora bo komprendé e amor di Dios, e grasia di Dios, e miserikòrdia di Dios, ora bo ta te ei bou ku Dios a lanta bo, bo ta komprendé esnan ku ta ei bou. P'esei e ta bisa, Mi a konsolá boso, boso konsolá otro. Algun nos a pasa den kosa pa nos por restorá otro ku lo pasa den kosa ku aba pasa den. Kisas bo bin for di un kas rechasá dor di mama, rechasá dor di tata. Bo sa kuantu tin rechasá dor di tata? Pablo bisa nan, Mi a wòrdu rechasá, mi a wòrdu bandoná, tata a bandoná mi, mi no a konosé mi tata, mi ni sa ni ken e ta, e no a kuida pa mi, pero un dia mi a topa e Tata Jesucristo. Un dia mi a topa e Señor di señornan. Un dia mi a topa un ku a brasá mi i bisa mi, Bo ta mi yu stimá, den ken mi tin gran goso. I awe e Tata ku abo ta. Bo no risibí nada for bo Tata, pero bo a risibí bo Tata Selestial. I e Tata ku abo ta awe ta bendishoná otronan. Ke mi hopi bia bo yamado, bo propósito den bo sufrimentu, den bo doló. P'esei alabá Dios den tur kos. Yama Dios danki pa tur kos. I konkluyendo awe mainta, bo mester komprondé ku bo yamado tin un propósito, Romano ocho, 28. Mi ta terminá awe mainta, Romano ocho, 28 pa 30 i despues versíkulo 35 pa 39. Nos ta terminando Romano ocho. Señor, dame bo palabra awe mainta. Ku bo ta e Dios ku den Cristo nos ta kriaturanan kompletamente nobo awe mainta. Dios ta kla pa hasi di bo un hende segun su ora. I nos sa. Bo a mira kon mi kuminsá papia bo tambe ora bo konosé Dios? Bo no ta papia mas di mi ta pensa, mi ta kere. Bo ta kuminsá papia di mi sa. Ripití awe mente, no. Mi sa. P'esei awe mente tema awor mi sa ken mi ta. Bo a repará, hende ku konosé Dios no ta papia mas di mi ta pensa, mi ta kere. Por ta, mi sa. I Pablo bisa, i no sa. Pasobra e sa ku lo tin algun di nos ku tambe lo sa. I no sa ku Dios ta hasi tur kos. Tur kos. Den henter bo bida, henter bo bida, tur kos ku bo a pasa den. Laga mi sa bo, presta un tempu mas segun Dios su propósito, nada ku bo a pasa den ta pèrdí. Let me say something here, nothing you have been through is wasted. Nada ku bo a pasa den ta pèrdí. O si, obviamente, Señor, revelá bo mes na bo yunan. Mi sa boso ta komprendé mi obviamente, pasobra boso ta su karnénan. E di, i mi sa ku e ta hasi tur kos obra huntu, kosnan ku den bo a sapatiá, bo a yora, bo a zundra, bo di ki falta mi, tin bia bo a pasa bèrgwensa, humiyashon. Dios a pasa, e di tur kos, tur kos Dios ta hasi nan obra pa bo. Tin bia ni bon nan ta. Tin bia asta bo frakasonan. Uh! Asta bo kaidanan. Tin bia asta bo kosnan robes. Oh, nos ta keta awe meinta, ha? Dios ta, bo repara kasi Dios un Señor perfecto, wak tur Dios su hombernan grandi tin tin un kaida su tras tambe. Wak tur Dios su hombernan grandi, yam'é David, yam'é Abraham, yam'é tur. Tur! Tin bia asta kaida, nan ta kai den e man di Dios. Amen. Anto bo si bunita kai den e man di Dios. Pasobra ta lanta bo bek, ha? Kai den man di hende si ferfelu. Pasobra nan por marka bo pa semper. Pero ora Dios promete pa salba bo i usa bo, no importa si hende marka bo, ainda Dios por usa bo. Ta pensa sta marká bo e men ku tin nòmber kisas, asta sta marká. Dios por usa asta bo markanan pa kos bon awe mainta. Aleluya. E di, e ta hasi tur kos pero esnan ku ta stima Dios, ma wak esaki, mata yamá segun Dios su propósito. Bo mira ken bo ta awe? Ke mi tur loke bo pasa den tin un propósito divino, ruman. Glorifiká Dios p'e. Pero bo tin un propósito awo. Ok? Anto, anto, anto wak, esnan, esnan ta yamá segun Dios su propósito. Tur kos a obra i ta bai obra huntu pa bon. Ke en bes di maldishoná loke a pasa, stòp di maldishoná, kuminsá glorifiká Dios. Amèn. I tin kos ku ainda bo no ta komprondé, ma un dia bo ta komprondé. Tin kos ku awor ke ainda bo ta puntra Dios ta dikon i pakiko. Warda bo ta mira. Bo ta aki sinku aña, aki sinku luna, aki binti aña bo ta komprondé Dios su hasinan i bo rudia lo dobla. Meskos di mi a dobla tantu bia i lo mi alabá Dios pa loke Dios a hasi. I algun bia lo bo no komprondé ni aki riba e tera, riba tera, ma den e tera lo bo komprondé Dios su hasinan. Tur kos ta obra huntu pa bon pa esun ta yama segun Dios su propósito. Vers 29. Pasobra, wak e tekst aki, esnan ku e tabata konosé di antemano, kiko nos ku bisa meinta? Esnan ku el a konosé promé ku nan a nanse. Tende Beibel aki, nan nòmber a wòrdu hañá den e buki di e Lamchi for e fundeshi di mundu. Bo nòmber a wòrdu menshoná fe djaya. Bo ta ei? I el a predestiná nan. Ke men Dios ya a pone un, ora Dios pone un destino, ken por kambi'é? El a predestiná nan pa nan bira konforme imágen di su Yu, pa e por ta primogénito den hopi ruman. Versíkulo 30, versíkulo 30. I esnan ku el a predestiná, esakinan el a hasi kiko? Ya, ora Dios a yama bo, abo ta tende su bos, no? Ya bo destino ta konosí. E tin un propósito ku bo bida. Stòp di kore. Kana den bo yamado selestial. Esnan ku el a yama, el a hustifiká nan kaba. El a kubrí bo den su hustisia. El a glorifiká nan kaba. Ke mi Dios bisa, ora mi a yama bo, no, pasobra mi ta bai glorifiká den bo. Mi ta bai usa bo komo instrumento pa mi gloria. Versíkulo 30. E ta bisa ora ei? 31. Anto ora bo komprondé ken bo ta, vers 31. Wak kon bo bisa papia aki asin'aki. Asina bo ta papia. Yahweh meinta Mi ta orashon no bo sa ken bo ta. Bo ta yamá, bo ta skohí, bo ta predestiná, tin un propósito divino ku niun hende por kambia. Ku hende, tin bia ni bo mes. Ben purba kore fo'i Dios bisa bo unda bo ta bai, bon purba kore fo'i dje Dios bo tin ki gará bo bisa bin bèk aki. E ke pasa ku bo? Ha? Bo ta web ainda? Ku e bo tene bisa bo kon basha bo abou di bo kabai e pasa nunka ku bo? Awel, kiko nos lo echa kosa aki? Wak ku bo ta kuminsá papia ora bo sa ken bo ta aki. Si Dios ta pa nos, si mi sa ken mi ta, ken por ta kontra? Di ken bo tin miedu awe meinta? Di ki loke ta papia bo tin miedu awe meinta? Di ken bo tin miedu awe meinta? Di kua ser humano bo tin miedu awe meinta? E úniko hende bo si temor di dje ta Dios, i un ser humano. Anto wak kon ora Pablo bisa, di ken mi tin miedu? Anto, anto ban un tiki mas abou, ban, ban versíkulo 35 pa 39, pa nos terminá. Wak, wak, wak kon bo ta, ora bo sa ken bo ta aki. Ora bo komprondé Dios, ku bo yamado ta selestial, ku bo ta predestiná, ku bo fin ta konosí sa ka dje kaba, Señor ta bisa, Ken lo separá nos dje amor di Dios? Si tin bia mi ta hasta bisa, mi ta mi ta bisa un par di kos awe mainta. Ora mi rende sigui Cristo, anto pakiko ta na abandona? Mi ta puntra ke a bai robes. Pasobra bo no pasobra bo no sa ken bo ta. Hende ku drenta sigui Cristo i na kaminda pa un chinchan kos bai, mi ta puntra bo a komprende bo yamada? Kisas e dia m'a para na porta einan, bo sa, kab'é yen hasta aki, m'a brasa kuminda un ruman, ey, e ruman konta, Dios bendishoná bo, bo a pasa den banda di mi, mi no a mira bo, mi no a mira bo, anto bo pasa bai, e pastor ey, si m'a pasa, el a brasa su ruman, anto m'a pasa banda di dje, ni wak e wak mi, mi ta bai lugar ey nunka mas, bo ta ey? Mi ta bai nunka mas. E homber, e homber arogante, e, e, el a, el a come. Bo te, bo te mainta? Bo, bo, bo te, bo te? Ti mi a cabe yen, bon sa mes. Ti ora den su mente, Señor ta papiando cu bon sa mes. Ta p'esei Bijbel bisa bo, ken lo lanta un acusacion contra Dios su scoginan? Ojo tambe, by the way, Dios su scoginan, cuidao pa trata nan con cu ta. La Biblia ta por men, apesar di nan fayo i nan imperfeccionnan, cuidao con bo ta trata Dios su scoginan. No mete cu Dios su scoginan. No mete cu Dios su scoginan. No touch loke Dios a ungi. Loke Dios a yama. No papia kon ku ta di bo rumannan ku Dios a yama. Bo a tende un pida redu, bo no sa ni ke redu ta. Ah, ta nan di e ruman kabei blanku ta sinta den misa aki aki. E ruman, e ruman kabei, ruman bo no sa, no mete, bo no sa ke ta. Wak kon bo ta trata Dios su skohinan, no mete ku Dios su skohinan. Dios ta defende su yunan, e ta lanta pa nan. E ta bisa bo, hands off of my child. Ma mira hende purba na papia kontra Dios su yunan, ei nan keda ah, haña atake sin bo sigui papia mas. Atenshon awe mainta, kon bo ta papia di Dios su skohínan? So kende un kende nan oshon di su skohínan? Ta p'esei, no laga nada separá bo dje amor di Dios. Abo tampoko, si nan no a duna bo atenshon, si ruman, no wòri, bo e tin un yamada, bo ta bo yamada muchu mas haltu ku e kosnan ei. P'esei Pablo ta puntra, ora sa ken e ta, su yamada, di ken bo separá mi dje amor di Dios? Tribulashon, Angustia, persekushon, ken ku ta piká, ke kos chikit asina aki, pèrdè trabou, ya bastoi resa, bastoi kanta, un frei, un kabit di frei a bai, ata bo, ata bo ta yora, bo no ta kome, ta bira flaku, ai, ah, un kabita di frei a bai, a bai, ami no sa, ah, bo ta, ah, ai, ai, ai. Tin su kabito, kabito tempo, bo ta wòrdu antes kabito, mi sabi kisa mucha ña ta kabito, bo ta un kabito, tribu, kiko lo separá bo, persekushon, hamber, sunu òf spada, vers 36, ora bo konosé Dios i sa ken bo ta, tende Dios aki, te kon bo ta papia, manera por a skribí pa bo kousa, Señor, nos ora bo ta henter dia. Nos a wòrdu konsiderá komo karné pa wòrdu matá. Wak kon kon siert sigur Pablo ta papia, vers 37, wak ku e ta bisa aki, Den tur kos, den tur e kosnan aki, nos ta mas ku vensedor dor di esun ku a stima nos i a yama nos segun su propósito. Vers 38, konkluyendo awe mainta, pasobra, wak e ta bisa, mi ta konvensí. I ora bo sa ken bo ta, asina ki bo ta papia. Bo ta bisa, Mi sa, mi ta konvensí, mi sa ku mi yamado ta selestial, mi sa no ta hende mi ta sirbi, mi sa ku ta Dios a skohe mi, mi sa ku el a depositá tur kos den mi, mi sa! Di manera kiko hende bisa, Mi ta konvensí. Ku ni morto, ni bida, ni angel, ni prinsipado, ni kosnan presente, ni kosnan futuro, ni podernan, vers 39, ni haltura, ni profundidat, anto skucha esaki, nin un otro kos i ningun otro ser humano krea, niun hende lo por separá nos for dje amor di Dios ku ta den Cristo Jesus nos Señor. Awe mi bisa bo, bo ta predestiná, bo ta presioso. Bo ta konosé promé ku bo a nanse pa Dios su gloria eterno. El a yama bo pa su gloria eterno. Bo ta yamá den su propósito i e ta bai usa bo pa su onra i su gloria. Keré, bib'é i eksperensh'é den e nòmber di Hesus. Ban kanta nos a kanta na prinsipio obviamente nos a sirbi Dios. Esun ku nos a kanta awor mi sa ken mi awor tur kos mi tin. Rowan ta ei ainda? Mi ke hoben sin orashon awe meinta. E ta gusta pa di proposito. Rowan ta ei na final hasi un orashon speshal awe meinta. I awor tur kos mi tin. I despues Rowan pone alabansa ei. Lanta para kanta henter bo kurason awe meinta. Nos tin tur kos awe meinta. Bo sa ken bo ta awor? Bo duna bo Dios un aplauso pa hende ku bo ta awe mainta. Aleluya. Hopi tristesa, problema. bida, ai Dios yuda mi. I awor tur kos mi tin. Mi tin Kristu den mi alma i den mi ser. E ta e kaminda, e bida i e bèrdat. El a salba mi i duna mi bida eterno. I awor tur kos mi tin. Mi tin Kristu den mi alma i den mi ser. E ta e kaminda, e bida i e bèrdat. El a salba mi i duna mi bida eterno. I awor tur kos mi tin. I awor tur kos mi tin. Gloria na Dios, aleluya. Amèn. Ken ta konvensí di ken nan ta awor aki den Kristu Hesus? Awe nos sa di bèrdat ku nos ta mas ku viktorioso, anto nos sa di bèrdat ken nos ta i ken Dios a krea nos pa nos ta. Laga nos resa promé ku nos bai. O Yehova Dios, nos ta gradisí bo, o Señor Hesus, pa bo palabra ku bo a papia awe meinta, o Señor Hesus. Danki pa a yena nos kurason i nos spiritu, o Señor, ku bo palabra ku nunka lo bolbe bashí, o Señor Hesus. Awe laga nos sali konvensí di bo palabra, o Señor, konvensí di nos propósito den bo, o Señor Hesus. Ku nos wòrdu yamá, o Señor Hesus, pa nos por impaktá, o Señor Hesus, Otronan tambe, o Señor, rondó di nos, Tata. O Spiritu Santu, nos ta pidi Bo, o Señor Jesus, pa hamas i nunka nos lubidá nos identidat den Bo, o Señor. Ku unda ku nos bai, o Señor, nos por tin nos ID, o Señor Jesus, komo yunan di Dios, o Señor Jesus, ko-herederonan, o Señor Jesus, di Bo reino, o Señor. O Spiritu Santu, bai nos dilanti, o Señor Jesus, i yena nos, o Señor. I sigur nos ta drenta un siman nobo, o Señor Jesus, guia nos, o Tata den shelu, proteha nos ku bo sanger, o Señor Jesus, i trese nos bek otro siman i charason, o Señor Jesus, sano i salvo, o Señor. Tur esaki nos ke pidi bisa den e nomber di Cristo Jesus. Amen. Amen. Dios bendiciona bo obviamente. Nos ke invita bo pa nos servicio di djaanochi, nos Bijbel Study. Y otro siman, kor bo yamado tin un proposito. Pa atraves di bo e reino di Dios, e gloria di Dios keda manifesta. Dios a salba otronan atraves di bo obviamente. Y den e cuadro di Bijbel Study ta importante, bin otro siman, trece bo amigo, conocinan. Y prepara pa e fin di siman tambe. Di bintitres, binticuatro cu a registra, nos ta bay ta, nos ta kinan si no te banda di Lagun aya banda, registra pa bo ta ey presente. Pero e tema ta bay ta tambe bo yamado di discipulo. Pasobra ora Dios a yama bo, ta bay yama otro. Y nos ta wordo equipa pa nos cana nos proposito. Dios bendiciona bo. Bon siman.